na thei ve maw? Khoi hme na um tiin a hram riangmang. Maw ka fadawt tiin a au lengmang. Hong kir ko law ka fadawt tiin a au ee. Hong kir cang law lai fadawtnak kan lai ram ah. Cawmtu ngei lo sungno na nu a ṭap lengmang. Mitthli riah ti bang a luang sungno na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah. Duhtin cuainak ram ah leng hmanh ning law, liamcia kan pipu hna tuarnak ruat in ram dang a nuammi par dawh cu ka tlan lai lo. Kei cu ka kir lai ka nu sin kan lai ram ah. Hong kir cang law lai ka dawtnak kan lai ram ah. Cawmtu ngei lo sungno na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungno na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah. Sungno na nu Lairam harnak ruangah val zeizat maw ramdang thlan maw liam hna. Maw ri mual liam cia val ṭha run rual hna. Sunrau thla tal in Lairam nan kir cang maw? Hong kir cang law lai fadawtnak kan lai ram ah. Cawmtu ngei lo sungno na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungno na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah. Lairam tlangsang cimrung tlang dawh hna le Victoria tlangbawi nu lemro vale run van le kan din tikhur te zong i an ko e na kir lai maw kan lai ram ah. Hong kir cang law lai fadawt hna kan lai ram ah. Cawmtu ngei lo sungno na nu an ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungno na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah. Kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah. Tuzan zarhpi zan suimilam 8 le cheu leng deuh a vun si. Hika hmun Rungtlang au thawng in dawtmi u le nau hna kan vun in don ṭhan hna. Tuzan khualtlung pahnih kan ngei. Ka hin Henry le NA President Pu Siang an si lai. Hi hna pahnih kan khual nih hin khuallian pahnih kan ngeihmi hna nih hin biatak tein tuzan cu anmah le an ruahning an an lung i ummi vialte chimphuannak kan ngei lai. Tuzan caan cu dawtmi u le nau hna lunglawm tein i zoh hna usih law lunglawm tein bia i ruahṭi hna usih ti kha vun sawm kan duhmi hna si. Kannih NA support team Rungtlang au thawng i a rak ṭhumi a biapi bik cu kan ral do a dih rih lo timi hika hmun te hin kan in theihter peng hna. A pahnihnak ah Kalay i kan kaltakmi hna kan fa kan nau le CDF Hakha bawmhchanhnak chaw le va mipi sinah halnak le mipi sinah tlawm halnak chimrelnak cun a caan ah ramchung lei thawngpang chimnak cun a caan ah ramleng lei thawngpang chimnak cun a caan ah ngaihchiatnak kan tonnak ah ṭhutpinak tuahnak a phunphun ah hi Rungtlang au thawng hi kan rak hmanmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna, ka vun chim cia dih bantukin a caan ah CDF Hakha caah chaw le va kan in hal hna. Nan sin te, kan sin te ah chaw le va te he Hakha CDF rak ṭanpi hram u ti kha sawm ka vun in duh ṭhan hna. CDF Hakha hi kum fate na a pechanmi tampi nan um. Cu lakah a pe lomi zong kan um kho men. Cucaah dawtmi u le nau hna, tukum thongkhat kum 2000 le kum 26 cu Dawtmi u le nau hna, ral tei kum tiah kan i sak. I hihi kum 2026 hi a hramthawk te i kan ṭan lo le thazaang kan chuah lo ahcun kum dih lai ah khin a va phan ṭhan te hui lai. Cucaah dawtmi u le nau hna, atu tein kan dihlak tein thazaang chuah hna usih law biatak tein atu te hin ṭuan hram i thawk hna usih ti kha chim ka duhmi si. Dawtmi u le nau hna, tuzan a kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm, a kan zoh laimi nan cung zongah kan i lawm. E zei kan ti hnga, chaw le va te he, mah le siantawk te he, tuzan Rungtlang au thong ah rak kan zoh hram u tiah zaangfah hal bu le nawl bu tein hika Rungtlang au thawng in ka vun in sawm ṭhan hna. Sisehlaw a hramthawknak ah bia sau tuk vun chim cu a tlamtling deuh lo caah a hnu ah kan vun chim ṭhan te lai i hika hin khuallian kan ngeihmi Pu Henry sinah caan ka vun pek lai i amah nih a ṭha a rem a ti ning in amah le a si khawh tawk a lung ummi amah nih a rem a ṭha hi hi kan ram ah si deuh seh timi a ruahmi paohpaoh kha a chim lai. Cun a hmaanmi tampi um lai timi kha chimh kan duhmi hna si. Hi thil a chimmi hi a ruahnak tlawmpal aa tel ko lai nain thil hmaan tampi aa tel lai timi kha vai a kan zohtu vialte nih rak thei hram u tiah hika hmun te hin ka vun in nawl ṭhan hna. Siseh Pu Henry, nangmah sinah caan ka vun in pek tampi ka lawm. Mi har le dar al tiah Pu Kep he hostel zong tu zan vun thiam ngai eh men lo. Vei nungak ani ani an timi nakin Pu Kep he mak deuh tu zan cu. E farfar zong rak lut kho kan i lawm. Tuzan ah thla ṭha ṭha kan sak piak lai timi zong kha ka hin thawng theng van duh hna. Bia kan chim hlan te ah tuzan chim ka rak duhmi cu Mirang phungthluk ah a better hope better life an ti. Ruahchannak a better hope a better life na ruahchannak he a ṭhat deuh paohpaoh cun na life hi ṭha deuh ko lai ti kha si. Cucaah cun Laimi tampi nih zei ruangah dah sianginn hi an kai i mi cheukhat kha bachelor tiang an dih, cheukhat kha uh, PhD tiang te hna an kai i an kai cio tiah khan cun a better hope, a better life. Annih aa ruahchan bik cu siang kai lai i phaisa kha fawi tein ka hmuh lai i hawinak in ka fim deuh lai i ca ka cawn tikah Hawi nakin fawi deuh tam deuh phaisa ka hmu lai timi kha hmio lin si. Better hope better life timi khan. Cun khuate lei khi zei ruang ah dah Hakha an rak pem tiah cun khuate ka umnak sa cun Hakha va pem ning law uan ṭhan te zong ka ṭuan lai silole catang ngei lomi zong nih phaisa zin ka ngeih caah ka saṭil ka arvan hna ka zuar hna lai Hakha ka ṭhial ahcun dawr hna ka tuah lai ka rum lai timi kha an rak i ṭhial hna i khuate lei an umnak cun an rum deuh tak ve. Cun Hakha hrawng ah a za cangmi hna kha Rengkun hrawng ah an va pem i Laimi ca an ṭhahnem tuk laklawh. Malaysia kal a pawt lio, Singapore pawt lio, Guam le US rat a pawt lio, Korea, Philippines siangkai pawt lio khan Rengkun nih Laimi a pem chungmi hna kha chungkhat cingla rualchan caah riahbuk ah an i cang hna. Vai Mirang holh kan chim ahcun conjunction va ral khat lei peh duh tik i hlei donhmi ah khan an i cang ṭhan hna. Mah vialte kha ruah ṭhan tikah khan a better hope, a better life, a better opportunity kan i minung he ruahchannak kan ngeih lio te khi a nuamh bik lio caan te si ti si. Mah ruahchannak kan ngeih a dihnak te a dih cang hnu, a tlin cang hnu, a va tlin pek, a va tlin lo pek, a dih cang hnu te khin cun vawlei cung nun hi a nuam theng ti lo ti si. Mah ca cun zei ruang ah dah Thailand ah khan US minta pa kha zoh law inn cung bak in a zuang i a tlai thi ti si mu. Millionaire si mah pa kha. A kong an hlat tikah a ruahchannak kha a ruahchannak le a tonmi kha kaih ti lo. A hawilak pawl khan ruahchannak tling thluahmah nih kha a ruahchanmi kha ruahchannak tluk in a tlin lo tikah vawleicung minthang US hmanh ah Hollywood ah minta ṭuan ve cangmi pa cu Thailand inn cung in zuang i thi ko. Zeiruangah ruahchannak kha dong cang. Cucaah cun minung he kan ruahchannak a dih cang hnu cun zeihmanh santlai ti lo. Nu le va a ummi khi nan i duh ma ti hna kan i duh tuk ti ko lai. An karlak ah ti thlet hmanh ah a zut lo tiang aa duh aa daw komi khi zei ruangah dah an i ṭhen ṭhan tiah cun an ruahchannak a dong cang, ruahchannak ngei ti lo. Mirang nih love timi cu respect um lo cun a thi an ti. Pangpar cu zeitluk aa dawh a hmui a ṭhat ko zong a ti an toih lo cun a thih bantuk khan dawtnak cu upatnak a um lo ahcun a thi bak ti si. Ruahchannak a um ti lomi kha upat khawh si ti ṭhan lo phundang in chim ahcun. Cucaah cun Baibal ca zong nih vawlei cungah hin thil a biapi bik pathum an um i cucu love, hope and faith. Dawtnak, ruahchannak le zumhnak an si ti. Zeitluk kan dawtmi hna zong khi ruahchannak a um ti lo, umtu ruahchannak um ti lo cun zumhnak timi cu a tlau bak, a thi bak. Cun tuzan caan ah zeiti chim ka duh ti cun atu a ral in tu kan fa kan nau hna nih nunnak an pek. Kan chungkhat, kan unau zin bak zong nih khan an pek hna. Nan tefa, nan chungchuak fa zong nih an pek bak hna. Ngaihchiat thih tikah thinlung kuai. Zei ruang dah ralkap cun tlak hnga? Ralkap rak tla hlah selaw. Tiva kal hlah selaw, ti chungah cun tlai thi hnga ma? Mei lakah zuang hlah selaw, mei lakah cun a tlai thi hnga ma timi zong kha question kha tam ngai. Makha seh, ti sia tu kan ruahchannak pi he kannih kan i ruahchanmi pi cu ni khat khat ah democracy kan hmu ve te lai, ni khat khat ah luat le ye pi kha kan va hmu ve te lai. Hi ralkap uknak ṭhalo pi hi kan do lai, kan tei te tikah, kanmah nih teinak kan hmuh tikah, sungh tikah, biaknak lei in siseh, pingyayen lei in siseh, chawleh chawhrawlnak lei in siseh, minung pumpak zalonnak in siseh, zalong tein kan um ve te lai timi kha ruahchannak kan ngeih lio pi si ma, ruahchannak kan ngeih lio pi rianṭuan kha a fawi ma ti cun a fawi lo. Electric rak sertu pa he sianginn ah rak kai, sianginn in ca an pek i va ṭin an ti, an ṭin. A ṭin i a nu nih a cate cu rel piak i, a nangmah cachim khotu ding ah hin vawlei cung mifim kan um lo i nang cun IQ i san tuk tikah nangmah cachim kho ding kan um ti lo ti kha si. Sinan a nu kha ruahchannak dong ma cun a dong lo, zei ruangah a nu nih cun dawt tuk cu a fate cu. A fate ca ruahchanmi cu ka fa hi ni khat khat a fim te ko lai. A ti. A nu kha mitthli tla ko natein a fapa hmai khan a mitthli kha tlakter duh lo. Nihin ni ni van kan i van cio mi vialte hi zoh ulaw mah ngakchia pa te nih khan sermi si mu pat tikah a nu nih ca kha chimh ruahchannak kha ca chimh mah ca chimh kha fawi ma cun fawi lo. A nu nih a zumhmi cu le a ruahchanmi cu mah ka fapa te he ca ka chimh lai i a fim te ko lai ti kha zumhmi si. A fim te lai i aa ruahchanmi cu nikhat khat ah minung si te ko lai timi kha a tinh pengmi si. E electric ser mah pa te cu a nu nih cun ca chimh lengmang a donghnak cun electric hi ser mah electric te he voi zakhat cu chim hlah voi thong khat aa palh electric can hlan ah. Edison mah electric vialte he vui thong khat na palh le zeitin nan ti tikah kaa palhmi si lo. Electric a ceu hlan i ka experience te si ti. Nihin ah ral kan tu, kan thi, phaisa dih, hriamnam kan sung, minung kan sung, minung kan vuaivai. Hi vialte he sungh si rih lo, experience lawng si rih. Ni ni khat khat kan tei ni ahcun hihi cu lawmhnak in thlen te hnga dingmi lawngte kha si. Mirang nih Kawlram an kan tuk, India an tuk hna, a thimi thlan liang luang khi zoh hna law. British Cemetery khi Rangoon zong um ko khi mu. India cu Imphal te hna nakah te hna um khi. Mi khi zoh hna law thimi thlan lung tete an chiahmi hna khi kum 16 in kum 24 kar minung tete an si hna. Mi khi khi hmailei ca an rak tuahmi lawng te si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan future kan hmailei i hope ruahchannak kan i ngeihmi pi hi nangmah le keimah tuzaan a kan ngaimi in siah a kan ngai te laimi in siah Laimi vialte Kawlram mi vialte kan ruahchannak hi a dih i kan ralkap cungah zumhnak kan ngeih ti hna lo i hi ral hi kan tei ti bal lai lo hi ti ruahchannak kan ngeih ti lo sual a si ahcun kan lung a dong lai i sal an tang dih lai. Hi nak hin kan cei deuh rih lai. Cucaah cun hi sal i tannak sa cun thih lo bak kha ṭha deuh cang cu. Mah le mah i thah kha ṭha deuh cang. Zeicah hi vialte ral kan tuk hnu an kan tuk hnu kan thah ve hna kan thah ve hna hnu hi vialte kan ton dih hnu ah kan sung sual a si ahcun thong a tla na hrem na yip phan na si dih ko le cu. Cucaah cun a caan lio te si tu he a caan lio te kanmah Laimi lawng nih kan doh hna lo. Kachin nih an doh hna, Karen nih an doh hna, anmah Kawl nih an doh hna, PDF Kawl pawl vialte nih an doh dih hna. Hi kan doh hna lio ah hin ruahchannak kan ngeih lio te si hi ruahchannak te a dongh sualnak hnga lo hi kan mei te hi kan ruahchannak mei a mih sualnak hnga lo te kan zapi te kan i ralrin hna cio ha thazaang kan chuah ṭhan hna. Pakhat pa kha facang an phorhter i tipi cho ah cho chuak tiang bak kha facang tum cu phorh ko i ma he zei ruang dah ka phorh khawh nan thei maw tiah ti hna. An in chan pah ko le cu lampi an te kan chang lo ti. Ti si cun lampi a tlawmpal na thlet pah i si lai an ti a si lo ti. An timi paoh kha si lo ti peng i a kan thei ti lo kan lungdang cang mar kan chim to zei tin dah na phorh khawh facang tun mah tluk rit mi hi tipi cho ah cun an ti. Ka hne ti hna, ka hnek ti hna lai holh cun mu. Thlantlang holh ka hne ti hna amah kha mi tlamtling lo si sinaten a chimmi kha hman mi si cu thle ta selaw facang kha a chuahpi lai lo. Cun chang hna selaw a changmi hna kha a ṭhenh ve hna. Sinan ka hne ti. Nihin ni caan ah ral kan tuk cuahmah hi ral a tumi hna hmanh lungdong rih lo cu. Mah lio i supporter rak kan nih ram ramleng a chuak cangmi hna kan bawmh hna zeihmanh an si lo an i bawm lo ai ti lungdonghnak bia kha nangmah na lung a dongh hmanh ah na hawi le kha na lungdonghnak bia kha an lungdong ve seh ti chim hna hlah. Ni ni caan ah mipi hna nih herhmi cu ruahchannak, zumhnak, dawtnak anmah sinah thazaang pek kha si. Eh, kannih Laimi cu Khrihfa kan si bantukin pakhatnak ah Pathian kha ruah chih lengmang hau. Tu ka chimmi vialte chung zong khan a pakhatnak cu Pathian kha ruah chih hau. Pathian cu hodah si timi kha theih hau. Laimi cu Pathian he tampi cu Pathian hi kan thei ngai nain Pathian hi kan bia lo cu. Biaknak lei hruaitu zong nih maw? Tuzan caan zong he biaknak lei hruaitu pakhat kha na rak ṭhu te lai tiah cu ṭin ka chimh ciami si, e ti cangmi si. Sinah caan phan ah let ko cu. Tuzan he phundang chim cu a kan deuh tinak si ma kha. E mirum pa kha inn a rak ṭin i motor kha hau hram ah phak i a hau hram ah khan a khua sik tuk cangmi pakhat pa kha a hmuh. A hmuh yam ah mi pa kha zong cun na ṭhut ko na khua sik tuk lo ma ti. Ah ka khua sik tuk hen ta ti angki na cawk lo ti angki cawknak tangka ngei lo ti ya rian na ṭuan lo ti rian zong ka ngei lo ti. A ci ti sun rak ṭhu kan inn chung cu. Tusing cu luhter ngah lo US tusing cu luhter ngah lo cu tusing luhter hna mi that te hna ni cang cu mu. Makha luhter ngah lo. Inn chung cun a va lut i TV kha vun hme seh unsa tuk mi kha a rak chuak i TV zohnak khan inn leng a khuasik mi pa kha philh cang. Inn chung ka va lut lai angke lum mi ka va lak lai ka rak pek lai timi kha philh cang. Inn leng pa nih khan la angke lum kha rak put bak lai tiang hngah peng ve ma kha. A hngah peng i TV zohnak ca hngilh le mah pa cu mirum pa cu a thaizing ah e inn leng i angki kan put te lai timi pa kha te angke leng cu zingka deihlan bak san tho i a va tlik hnawh cu a rak lar dih cang rak thi cang mah pa kha. Mah pa te nih khan inn leng mi pa te nih khan mirum pa nih angke leng rak put lai ka lum lai ka khuasi dam lai ka nung te ko lai timi kha ruahchannak si. Sihmanhsehlaw promise a petu pa ka rak put ko lai tiah promise a petu pa nih khan cun a rak philh diam cang. E a va theih ṭhan ah khan cun a rak nauh cia dih cang. A va tli i ca te rak hummi kha a kau i kei nih cun ruahchannak na ka pekmi te kha lungsau tein kan hngah e. Sihmanhsehlaw ruahchannak na ka pekmi promise kha na tlinh ti lo ruang kei cu ka thi cang tiah ca te kha ṭial ta. A ṭang nga cu a ṭah len zong a santlai ti lo. Cucaah cun minung hi ralkap zong nih kha Lai ralkap vialte nih hi ral hi cu kan tei bak lai te promise kan pek ve. Kan nih zong nih ralkap nih um chung cu kan in bawmh bak hna lai te promise kan pek ve hna. Kan promise kha a tlin veve hau. Kan promise a tlin tlung lo i pakhat le pakhat kan i deuh sual ahcun tunai bawmh khawh a si ko nain a bawmh lo a philh ruangah a thimi pa bantuk khan kan ram minung cu kan thi dih ko lai. Kan thi dih lai. Kan nung pahring bang kan thi lai. Maw an kan thah lai dah? Kan nun zong ah zeidah kan thah lai? Pingya yi system pin thah lai mahrut an cang dih lai. Kan bata yi system pin thah lai next generation cu biaknak ngei lomi kan i cang lai. Biaknak lei kan thi lai. Pingya yi lei kan thi lai. Cun zeidah kan thi rih lai? Lol le i vawlei cung nun man ngei lo kan si lai. Zu chung i chiahmi, tarisan zung chung i chiahmi saram bantuk in kan hman lai. Duhmi lo an in pek tam hna lai. Wan than pawl a phuak mi lilong long ke zoh to hna. Kan mah chan deuh tang hrau an cuk ni nuam ngai cu mu. Khozei mo vui ram kap bang mi tuah khawh lo mi tuah khawh mi bantuk kan tang hrau an kha kan in nuam ngai hna tang hrau ang lom ka zei rel lo phun kan um na. Wan than an tuan. Wan than cheukhat a hrut deuh mi kha Wan ṭhan ṭuan lomi kan zoh tikah mah pa khi siang kai ṭing si mah nu khi siang kan ṭing si wan ṭhan ṭuan kho lo ti phun te khin mi khan zoh cuk khe an mit kha van ah an i coh i midang kha vawlei lamh chih phun te khan hna nan i theih ko lai ma kha nanmah nih mu nan zapi te kan ti hna lo sinaten siang wan ṭhan ṭuan duh lomi nih khan zeitindah kan hmuh ve hna ti cun a hruh ning khi zeitindah lakha ei khim hmanh selaw lakphak ti ding dang hmanh santlai lomi kawl sal khi ṭuan huam nga tiah kan rak hmuh ve hna cu mah hna pawl kha An lahkhah kha chuncaw an ei, an chuncaw an dih, thla dih bak ve. Thla dih tikah khan anmah ca fangkham an tang ti lo wan pawl kha. Zeidan tuahter rih hna, cetsupi nan cinter hna, cangvat lakah ṭhuatter hna, nilin lang ṭhuatter hna, an hrem hna. Eh, mah bantuk wan ṭhan, ṭuan le ṭuan lonak hin cun a phok i khi sidawr tuahmi te nan tampi ko khe. Sipuai dangdang tuahmi tampi ko khe. A ṭan lo tuk cu Kawlram i education timi kha. Kawlram education cu Kawlram chung hmanh ah santlai lo cu hman awk kha. Mah bantuk san a tlai lomi nak i a cei deuhmi education khor chung bia khan kan tlak sual lo nak hnga tu ral kan dohmi si. Sinain kha bantuk khan na va ruah theng lem lo eh. Laimi hi mihrut kan si dih te lai, biaknak kan ngei te lai lo. Hi ralkap sal hi kan si te lai ti na va ruah theng lo ahcun tangka thawh zong khan huam theng lai lo. Hi ral tuk hi na nok kai kan sivang tuk cang. Zian thong zian thong puah thong le bom puah thong hrim ngaih kan huam ti lo. Ngol cang ko sin in ti ko lai. Ma kan phan te lai. Sihmanhsehlaw ah Laimi cu Pathian zummi peng in si cu. Minung pahra kan tan zong kan doh lai, pakhat kan tan zong kan doh lai. Doh huam nih kan doh peng lai, Pathian nan kan ṭanpi peng lai ti kan ruah cun Pathian nih replacement hruaitu an thi zongah hruaitu dang Pathian nih chiah ṭhan hna. Ralkap an thi zong ralkap dang Pathian nih chiah ṭhan hna. Pathian nih hin aho paoh hi replacement ang pek khawh dih. Kha Moses Moses kha ramcar ah zam tawinak in mu burbuk chungah Pathian ah langh mei in Moses nih Moses va kal. Pathian nih kha Israel mi hna an ṭah ai hramnak ka theih cang an thlacamnak thawng ka theih cang nangmah va khamh hna ti. Moses nih duh ma duh lo. kal kho lo ti. Kei cu holh aa mi ka si ti. Sihmanhsehlaw Baibal cathar kha zoh ṭhan hmanh u. Moses bantuk holh thiam min um lo ti si. Moses kha holh rak thiam tuk cu. A phisin mi si ma kha. Kal huam ti lo ruangah sinaten kha ti si cun nu unau pa Aaron ra lio e amah han an kal lai ti. An kal ṭhiamṭhiam. An va chuah kho hna man chuah khawh hna ṭhiamṭhiam. E cucaah cun hruaitu kan si zongah keimah ka um lo cun si kho le lo hei ti bantuk he ruahnak ngeih ngeih lo ding ralkap si zongah keimah ka um lo cun si kho le lo ti khi ngeih ngeih lo ding supporter kan si zongah a keimah nih ka bawmh hna lo cun an si kho bal lo cu ti a ngeih ngeih lo ding bantuk lungput kha ngeih lo ding thlan khi va kal hme no thlan khin PhD dih mi an an thlan lung an tar hna president president thi cang vawlei cung president mu vawlei cung he hruaitu thar an chuak ṭhan lengmang ko. Obama nih kan hruai Obama cu eh cu kha bang an ti Biden nih kan hruai Biden cu bang ya cung an ti atu President Trump nih kan hruai ṭhan. Ni thleng lengmang ko vawlei cung kha simpi lengmang ko. Ka bia chim kha sau ngai te tuzan cu kanmah lawng si ko ca ka chim hramhram e bia cu tawi te zong chim khawh si saupi zong chim khawh si ko e. Pakhat te Pu Siang sin vun kal hlan ka vun chim ṭhan lengmang lei te. Fale kan daw bik tu cu Pathian si. Laimi cu kan va pianthar pek pianthar lo pek church member kan si dih hna Khrihfa kan si dih hna tawinak cu mu. Laimi Bora Bata zong um lo Hindu zong um lo Muslim zong um lo thing le lung biami zong um ti lo. Zuri he ri lo he miṭha he miṭha lo he Pathian biami kan si dih cang hna zapi te. Phundang in chim cun Pathian fa kan si hna. Cu Pathian nih a biami a nungmi Pathian biami Israel Pathian biami Jacob Pathian David Pathian Isaac Pathian Abraham Pathian biami kan si Jesuh Khrih thawng in. E cu Pathian kan pa nih cun a fale caah hin a ṭhami a ṭha deuhmi kha a tuah lengmang ko timi kha better hope better life ti kan theih ko ahcun a tuah khawh lengmang ko ti kan theih khan cun kan ruahchannak hai ting hmanh dong lai lo. Voikhat kha ka fale kha ngakchia ngai re kum li le kum nga hrawng si lio khi si. Ka pa ice cream kan duh an ti e kan thing kal ice cream kha pakhat ve ka cawk piak hna. Ka fate nih khan ice cream pakhat kha a thlak sual le char nih ka char ti hlah ka ti. Ya ti bacteria zong um lai cun sam te hna thlalang kuai te hna zong sual na ei sual cun pawfak lai na thi lai ka ti ṭap hnik ṭap hlah. Mah nak a ṭha deuhmi kha kan cawk piak ṭhan lai ka ti. Ṭha deuhmi kha va kal le ka cawk piak ṭhan. E ka fate nih khan mah ice cream kha an ngai nain mah nak a ṭha deuhmi kha ka cawk khawh timi kha a pa nih ka theih ka cawk piak ṭhan. Millionaire pa nih a fapa motor tung sulsual sehlaw motor kha bauh dih sehlaw a fapa kha ngaihchia sehlaw millionaire pa nih kan cun mah motor ruang khan ngaihchia hlah mah nak ṭha deuhmi motor kha kan cawk piak te hlemh ko lai. Cucaah cun nihin ni caan ah ral kan tuk lio caan ah hin sungh zatlaknak tampi kan ton, ngaihchiatnak tampi kan ton. Sihmanhsehlaw sungh zatlaknak ngaihchiatnak kan ton ruangah a lungdongmi kan si ma ti cun a lungdong ding kan si lo. Zeicah kan hnulei bawmtu Pathian um rih, hmailei kan nunnak lamtluan ah kan hruai hnga ding tu Pathian um rih. Cucaah cun kan zapi tein ahohmanh lungtong ding kan si lo i ruahchannak a ṭha deuhmi kan ngeih ruangah le ram le kan miphun kan dawt ruangah thazaang chuah cio hna usih timi kha ka vun in sawm hna i kha sau nawnpi ka vun chim kha Pu Siang nang ma cang. Siseh, Pu Henry kan lawm taktak na chimmi tha taktak si. Kan host Pu Kep nih khuallian a van kan ti tuzan hi. Pu Kep zong host thiam bak si. Tuzan cu nangmah nih na kan host lo a tha lai ka ti. Siseh, hmasa bik ah lawmhnak te kha vun chim than ta ka duh te kan mipi kan zohmi hna cungah khan lawmh lo kan um kho lo. Tuzan zong mi tampi nih na kan zoh i na kan zohmi zong hi sawsawh a si lai lo tiah ka ruah i te kanmah kan bawmchantu le hmailei ah kan thazaang kanmah kan ti tikah khin kanmah pumpak hi si lo in te an rian kan ṭuan piakmi hna CDF CDF Hakha ralkap hna bawmchantu le CDF Hakha kan ṭhanchonak ding caah ral kan teinak ding caah a kan bawmchantu si hram u timi te kha a voikhatnak ah khan a lawmnak he vun thawk ka duhmi si. E tuzaan i keimah zong tu chun ah zanlei ah khan tuzaan lung rungtlang to ding ka si ka thinlung ah khan thil pakhat te rak chuak ve man cu zei si kan ti ahcun um Laimi hi zumtu kan hei si dih hna te a ralchiami kha kan karh ngai i mah hi tin kan tuah lai timi question kha tampi keimah le keimah cu ka halmi si. I biak mi tampi nih biaknak le ramkhel rian hi cawh lo ding ti bantuk hi chimmi tete zong an um tu lio ah a pulpit te hna zong ah chim a khapmi te hna zong kan um i sinatin keimah dirhmun cun ramkhel le atu tu le dothlennak le biaknak he aa tlai tiah ka zumh ka pom ca ni ni tiang kaa tel ve mi si timi te kha hmai ṭhim in chim ka duh. I kan Bible cacang zarhpini zan lei zong si vun la ka duhmi cu Paul nih a chimmi pakhat cu te Pathian nih a kan pekmi thlarau hi te a ralchiami si lo te miralchia kan ser lo timi te kha tuzan ah hin a ngaitu vialte vun ruat ṭhan ti ka duh. Miralchia man a si, mi ṭha, miralṭha, paralṭha man a si, nuralṭha man a si, nuralchia ma, paralchia man a si timi te kha tutan vun i ruat u ti te kha vun ka duh. Bawi Jesuh zungzal nunnak kan pemi Bawi Jesuh kha kan zapi nih kan theihmi si tawinak in a zultu 12 hna kha ti ko Zeiruang dah Bible hin ralchiat kong le ralchiat kong tampi chim kan ti ahcun vawlei cung kan nunnak ah hin ralchiatnak ding thil khi kan tong peng lai timi khi a fiang cimi si. Rianṭuannak si zong ah nifatin kan live zong ah cheukhat cu rian va ṭian hmanh ah rian thar va sok ding hmanh khi ralchiami kan um cu. Kan rian te nazi pakhat a fang hram man khai ben peng i rian ṭha deuh va sok ding hei ti bantuk mu khuadang ah va pem ding ti bantuk hmanh khi a ṭihmi khi kan um. Kha bantuk minung kha kan ṭhangcho lo. Mirang tampi ka khuaruahhar ngaimi cu an mui an pumrua zong a ṭha, an mui zong aa dawh natein kanmah bantuk Laimi bantuk te nazi pakhat ah 15 hrawnghrang te ṭuan i an tar tiang a ṭuanmi zong khan um cu. I ka chim duhmi cu kha bantuk kha miral chia si tiah ka hmuhmi si. Mah ca cu kan Bible ca kha ralṭhatnak tampi kan cawnpiak i zumtu an si hnu ah tu bantukin Bawi Jesuh a zultu pawl te zumtu an si ah zeidan tawn kan ti ahcun zei kan ti lai zum lo tu hna nih khan ral cang hna. Stephen hna kha zoh la lung bak in che tong cang cu lung bak in che si ko. I Bawi Jesuh zultu 12 zong kha zeidan an ton kan ti ahcun Pathian bia khan aupi cang. An aupi mi cu thil ṭhalo kha a hmaan lomi cawnpiaknak kan ti le cu te ma chan kha tampi kan rak hmuh kha zei kan ti la siasa be mi a bia mi hna be ding a haw mi hna an income vialte hna kha lo hei ti bantuk tawinak in mu mah lio khuachi rianṭuannak pawl kha tampi rak ral ve si zumlotu hna nih khan a tawinak an chim ahcun Bawi Jesuh zultu 12 kha sarthin an thi dih ve an thih ning kha cu kan chim ti lai lo mu tawinak an chim ahcun mah hna an thih ruangah kha hna pawl kha hmailei ah an ralchia lai, an ṭih lai, an phang lai ti cang Bawi Jesuh tampi ralṭhatnak kong kha rak chim ciami zong kha aa telmi khi si ti. I tutan ah dothlennak kan tuah tu, tu bantukin kan miphunpi nih kan vun ton tik zong ah hin atu na Henry zong na vun chim ko kha ti. Kan neih ciami zei kan ti lai income tampi thluachuah kan hmuhmi chung te zakhat zahnih te hna hmanh na vun thawh i ral vun tei ding ti bantuk expectation kan nei. Kum khat kan thaw tei colh ding phun kan ruat cu a thawh ṭhan lam ngai zei si le lo ral zong kan tei kho le lo ti bantuk cozah ral cu a ṭhawng tuk ve mi Aung cu kan tei kho tunai zong ka ral chia pakhat nih kan comment rak kan pek hoi cang i Hakha ka lo na kong kha nizan ah kan president nih fiang te chim Rungtlang in ka ṭhan lai ti khi si ko mu mah caah cun comment zong ah khan ka lo ding tuk lo ding ti bantuk kha cu zei kan ti lai ralchiatnak spirit si ralchiatnak thlarau si kha bantuk kha a keimah pumpak cu ka cohlang lo ngai a ruang cu zumtu kan si kan nih Khrihfa kan si ralchiami kan si lo timi te kha tuzan ka vun chim than ka duh i Bawi Jesuh zultu hna zong kha zumh awk tlak tein rian an ṭuan tikah khan anmah cun thi ko vawlei ah sinatein nihin ah nangmah le keimah tiang nih zungzal nunnak kan va co khawhmi khi si. Cu bantukin atu tan ah CDF kan ralkap hna te an si zong ah ram capi mi hna khi anmah cu atu bantukin Pu Henry chim bantukin cheukhat cu an nunnak an pek te lai cun cheukhat cu himbawm te zong khan pension zon la te ko lai te an va chuak te ko lai hi hna kan ralkap hna nih pek nak hi sawh cang te lai lo timi te kha atu zan zong nan vun chim chap ka duh pakhat le pakhat kha thazaang i pek ngaingai kan hau pek thiam ngaingai kan hau atu bantukin kan nih ramleng kan caah cun kum khat i kan income ah atu tani Hakha CDF ca rak kan bawm ko kan ti lengmang mi hi zarh khat cheukhat ca cun zarh khat nan hlawh si lai cheukhat ca cun ni hnih hrawng nan hlawh hrawng hrang khi si ko lai mu Hakha ing tung but nih zathum kan timi hna lamang khi cu ni hnih ni thum ne nan hlawh cio khi si ko lai mu mah ca cun tampi kan hal hna lo i zei kan ti lai a ralṭhami pa a ralṭhami nu si ve zuam mu si ti bi te kha forhfial chin kha kan duhmi hna si. American hi na Keimah atu dirhmun kan chim ahcun ramdang a rak ngaimi zong kha tampi nan um ko lai. Australia te bantuk zong kha nan um i a kan ngaimi ah ti ram ṭha phanmi cio nan um lai i American kan tuanbia zong ah khin England an rak do lio hin ti si an rak i thlau tuk an ti. England ralkap hi cu an professional, an rak ral do tampi rak do cangmi si, vawlei cung ka kip a kal cangmi si, an training ta rak ṭha tuk ti si. Mah lio i US ralkap pawl ke training ṭha te hmanh nei lo ti si mu, an i thlau tuk. Cun mah lio i pakhat te vun char ka duhmi cu England nih an rak tei ngaingai nak hna hi England ram ah khan navy ship kan ti lai cu ti, navy ralkap ti tilawng ralkap hin rak um cang. Tilawng ralkap in um cang, tilawng ṭha ralkap tilawng kan ti lai ma, tilawng raldohnak tilawng pawl khi England nih cun rak nei tuk cang te mah lio hin. Mah lio hin USA pakhat hmanh nei lo an ti. Mah na mah cu ka vun ruah ṭhan i tu lio kan dirhmun he khin aa va khat ngaimi si. US cu nan theih bantuk in te rili nih zeimaw nih rili zeimaw zat he aa pehtlaimi kan si ve tikah khan an kahnak rili i timbaw ṭha pipi an neih ti khan miakpi ngan pipi kha phor i kah thluhmah hna, cimlak cimnak rak kah hna ti si. Ar i thlau tuk ve ko sinain ralṭhami hna ralkap pawl nih nunnak pek an do tikah khan England saltan ah khan rak lutmi kha si. Cu ve bantukin hi na vanlawng le kan ṭhuat cuahmah ko mu. Tu ah kan kah ni zan ti ni zong Falam le kan ralkap pakhat nih nunnak pek vanlawng bak hi a kan kah tuk an ti. A kan kah ko lai sinain tu kan ralkap pawl an hnu an tol man tol hlei lo. An ṭhuat thluahmah ve ko, an kai thluahmah ve ko. I a rauh hlan ah kan tei hrimhrim lai timi khi keimah cu ka thinlung te ah hin zumhnak tampi ka nei. Pathian nih hin zei kan ti lai, hi bantuk ral nganpi kan ton lai ti kha theih cia dih, kanmah le ṭhawng deuh he kan kan i tu lai ti kha theih cia dih ca khan kan umpi ko hna. Hmai kal ko u, tu ko u, nan ral tu u, kan umpi hna lai kan ti lengmang mi si zumtu hna mah ca cun atu zan ah kan ngaimi pawl zong kha kan bank ah phaisa cheukhat cu a tampi zong nan nei kho te, sian lonak ruangah pek siang lo zong nan si ko. Cun cheukhat cu kan bank ah khan tampi zong tang lo kho men, bil pe kho fang fang hrawng zong kan si ko lai na tiin zei kan te chuah ṭhan rih ko si, pe ṭhan rih ko si. Hi kan i peknak le hi kan ralṭhatnak, ralṭhat tik tik ah khan a sullam lo ralṭhat si lo cu, ral tei duhnak mu, thil ṭha tuah duhnak thinlung kha mah nih khin kan tei seh law ti kha ka duh ngaingai i kha bantuk ne pekchannak si cu Pathian thlua chuah lai, kan ral hi kan tei hrim hrim lai timi te kha Pu Henry ke zong kha tlawmpal te vun chim chap ka duh i kei cu tu lio ahcun ralṭhami miphun hmailei hmaisung i ral tu mi hna zong ralṭha, hnulei supporter pawl zong ralṭha lawng te an hnemmi, ralchiami si lo bakin te pe siangmi i kan nih rianṭuantu zong hi kan pu kem hna i ruat nih cu ai American ram hi tluk rianṭuan ve ko nain ka phaisa kholh bak ahcun inn khat hnu inn khat a rianṭuan a bat hnu a kholh ko hna cu ti bantuk kha si. Ralṭha bak mi si ti bantuk kha si. Kanmah le kan sinak, kan si khawhnak lam cio zawn cio bak in ei zuam hnik ko selaw ral hi kan zapi do ko tu a si timi te kha vun chim ka duh. Nizan kan president pa nih chimmi khan ka uar ngai mi cu kan nih cu mi an ṭih mi bak, mi an tuk ngam lo mi kan tuk ti ko cu. E mah kha bia chim tikah khan zei kan ti lai, i uah kan ti lai ma, khi i santer khi si lem lo mu, a hmaan mi ti si. Palestine ram i David te chan i Israel miphun pawl nih zeitluk in dah Philistine mi pa Golian rak ṭih, a ther bak an ther, a aw bak kha a au ci ma ma cun te nan mithlam ka mithlam ka hei suai chi ve tikah khan an nin ram kha lungpang lawng te, lungkua lawng te si vun au ah khan pe ten tan a that mi sin aw kha mu. Cu tluk in rumra nei mi kha a chawi i a ngamh mi a thah ko cu. Ralchia salan zapi miphun ning salan cang hnga cu mah lio kha kha bantuk a si. Kan nih cu nizan kan president chimmi khan tlawmpal te bia vun ngol ta ka duhmi cu a ralchia mi kan si lo te, midang nan tuk ngam lo mi kan tuk an te. Zapi nan chim lengmang mi nan theihmi cu Rungtlang cu kah ding si, a za cang, a cu cang, kha kha cu kah ding sang na ti a caan si rih lo ti peng cu. Kannih cu a caan si cang kan te, kan kah CDF Hakha nih mu. Cun atu ah 2026 ah kan kah ṭhan lai. E kan tlangtar ba kan tar mission David round 2 kan te 2026 ah kan kai ṭhan lai. I mah tikah zapi kan sawm hna lai. An rat cun ṭha tuk, zapi kan tuk lai. A za rih lo, cu rih lo kan ti si zong ah kan kai ṭhan lai timi te zong kha vun ten ka duh i Pathian bochan in ralṭhami miphun kan si, miralṭha kan si. Mah caah cun a petu vialte zong tuzan ah rak pe ṭhan u. Thaizing hmaizarh tu thla chung ah zei kan ti la khan an hmuhmi chungin CDF Hakha caah tiah khan zei kan ti lai, rak kan ṭhen piak u timi te zong kan nawl hna ke cu te. Miralṭha tampi um u si ti te kha sawmnak kha bantuk bantuk ka duhmi si. Ka lawm tuk. Siseh, Pu Kep, nangmah sin ah kan pek lai, host na ṭuan hau. Nangmah nih khan a tangmi khan na vun kalpi lai. Siseh, ka lawm. Siseh, kan i lawm taktak, Henry. Siseh, ka hen Pathiang siseh, nan chimmi kha kan caah hin thil ṭha a chuak ma chuak lo timi kha mipi nih tampi khin kan ruah hau. Bia kan chim tikah hin hmailei caah a ṭhami a chuak maw chuak lo. Cun zei tuah ruang ah dah hi bia hi an chim, zeitin dah an chim an rel timi kha mipi hrimhrim zong nih khin nan tuaktan pah hau. Tuak lo rumro khin kan um ruang khin a caan caan ahcun comment te hna khi nan lung fiang lo i bia khi mah ruang khin comment te hna khi a phunphun khin comment khi lakhruak khin nan ṭial tawn i nan i ruat ta lo. Comment nan ṭial lai hi hmailei cu zerh khat i ruat ta u. Tu zerh e nan kan comment lai hi hmai zerh ning ni zan ah rak kan comment u. Ah zerh khat bak kaa ruat i hi comment te hi ka rak ṭial ko. Hi hi bia kaan hal bak ko hna tiah timi kha ṭha tein mah bantuk kha rak ti u law cucu a lungfimmi nan si ko lai ti kha ka zumh. E kei zong he mi hi tam tuk ka let duh hna lo natein ka zoh ka zoh i zerh khat chung caah an ka ka ṭial an ṭialmi ka zoh ka zoh i hi cu lehza bak cang ka ti cun zerh khat hnu bak a ka leh ko hna ka cu. E ma ti khin si i cucaah cun tuzan zong ah comment nan vun ṭialmi zong kha Hakha cu kap ti hlah u ti cu ka dang ka vial ah zeihmanh nan chim lo i Hakha ka vial ah na mah bantuk bia nan chimmi hi a ngaingai ahcun Falam le Thlantlang te hna hmai khi zeitin nan nan kha Thlantlang peng hmai khi zeitin nan nan kha Falam hmai khi zeitin nan nan kha Matupi hmai khi zeitin nan nan kha cun ta atu i Kawlrawn lei ah a rawkmi inn vialte khua le ram vialte hmai khi zeitin dah nan kha hi bantuk comment nan ṭial lai hin mi khua a rawkmi vialte kha cuan ta dih u. Ka dang lei kah vial ah a poi lo, kah ding si, kah ding si tiah nan ti. Halkha kah ahcun kap hlah u nan ti. Mah bantuk mi hnahchuak Laimi kan ngeihmi hi mi vanchia taktak bak Laimi kan si. Hlanlio kan pipu hna cu mi hnahchuah hi an rak ngei rua lo tiah ka ruah nain atu chan nih aho nih dik chuahpi mah mi hnahchuah hi chanthar ah hin mi pakhat khat cun a rak chuak ko lai timi khi ka zumh. E, mi rian ṭuan kho deuhmi hei ti bantuk khi hnahchuah kan hmang. Cun mi nih thil tuah khawhmi te hna khi hnahchuah kan hmang. Lawmhpi tu khi kan thiam lo i hnahchuah tu kan hmanmi hi Lai miphun ah hin mi vanchia taktak miphun pakhat ah kan i chuah timi hi chim ka duhmi si. Siseh ka lawm taktak e. Atu cu farfar nik ah hin kan farnu te hi a dam sai lo e tlawmpal a vun i din ta e atu hi a kan ngai tuk e kanmah zong nih kan ngai tuk ve e cun tuzan cu ṭha tein special bak in a vun i ṭamh i a vun kan ṭhutpi i kan i lawm kho taktak e hla amah nih a ṭha a rem a timi hla aa thimmi tein atu cu Rungtlang au thawng in a rak saknak caan a si lai i amah sinah caan ka vun pek. Cun amah nih mah karlak vialte ah biachim rel awk aa ruahmi tete zong a rak um kho men i a sak hlan zongah chim khawh, a sak dih zongah chim khawh. Siseh farfar ka lawm khah. Ok, ka lawm tuk ve. Tu hi hla hi ka sak lo nak sau tuk le ko hna a vun ping pah ti bantuk a vun si kha cun ka theithiam te u law mi chim ding cu ka ngei lo Lairam kan zam tak lai lo tim hla kha si lai. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thlaw in kan bang. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zamtak. Lairam dawte mitthli he aa ṭap tawn e. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zaam hna i Lairam lungkuai in a ṭial. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a riak khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk e. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum mi lian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lawm tuk. Ah, kan i lawmh ning, kan i lawmh ning farfar he ah hi bantuk hla tete khi cu a thiam bak. Rap hei ti phun balte hi a sak ka thei bal ve lo i zeidah lawh hnga. E hmaizerh ning an zan cu rap hla a thiammi fung hnih in vun i ring te selaw makha amah nih a vun kan hruai te lai i rap hla in a donnak bak ah rap hla bak in a vun kan hruai te lai hmaizerh ning a zan cu rak i ring te seh ti zong kha chim ka duh. Ani hi chim ngai e mitkuh voi lo celh lo mitkuh vuai tein ih ahcun chim ngai peng. A ih lo fate a zai a zai ve mi si. Asinain a mitkuh vuai paoh cun a tha dam mi si. Kan i lawm taktak tu zan zong a vun kan ṭhutpi i a cung ah hin kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. Kan zuampiak chinchin lengmang ko ti kha farfar hika hmun te hin kan vun in sawm. Sisehlaw Pu Henry sinah ca kan vun kal ṭhan lai. Pu Henry, second round, Mirang holh in second round. Siseh, Nih a ṭha na timi na vun chim khan a herh cun pakhat te ka vun in hal te lai na chim dih nawn ah he caan ka vun pek kha. Siseh, tu cu A a tu pu hmiah timi kong rak chim lai. A a tu pu a hmiah timi kong ah khan tesaphoh zong nan tel le mu. Nan tel ve caah A tu pu hmiah Kawl nih kan kiah Laiholh Laiholh in Kawl a let kho lo cu ki a ki ṭi lum ṭi a lum ṭi hei ti salam kha cu ke a sullam te khi zei san tlai lo te khi va lo. Laiholh in thuk deuh kan leh cun har a har ṭi foi a foi ṭi ti kha si ko. Kawl nih e pu e tu pu hmian timi cu. Mah chungah hin kan ralkap hi ka zoh hna i mino tete sianginn kai liomi te university kai liomi tanghra kai liomi tanghleikhat kai liomi tete an nunning hi ka zoh hna tikah hin coffee ṭhoh khat thluan khat ṭhoh khat ti lo sorry thluan khat hmanh minung pathum pali a share cangmi hna cu zeitluk in dah an i dawt hnga timi khin mitthlam kan in cuan tar khawh ko lai. Kan ngakchiat lio ah siang kan kai i ah mah nu mah pa he kan i daw ngai kan timi nak he zoh u law cianlung pakhat te zong kha lung in kan cumh i kan i cheu kan ei. Cun muṭhai kha cumh awk a ṭhat lo caah hmawm kan i chang. Khi ngandamnak kong te kha kan ruat lem lo hmawm kan i chang kha nang hmawm na lo kei ka hmawm ve lai kan i chang ma kha a daw taktak mi hawikom kan si. Mah bantuk aa daw taktak mi hawikom bantuk kha tu kan ralkap khin si hna. Cu chungkhat si dih cu an i pehtlaih dih cu Laimi cu khat ka liang khat ka vang ti khan si. Tahchunhnak ah Zokhua peng he ti lo Zokhua peng he an i chungkhat pah dih hna. Me peng an i chungkhat pah dih hna. Hakha khuasa sang cinglau rual chan ah pehtlai dih mi an si. E tu pu hmiah tim zong ralkap hna khin si hna. Sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing ralkap hi ralhrang hna hi e a tu pu hmiah an si kho lo cu fial chommi sin cu hnek chommi an duh na lo lo do tar chommi an si kho lo nih kha cu. Hi chungah hin Laipa pafim minun siang ruahnak ṭha tiah ka ruahmi lakah ka lungtling ngai lomi cu Dr. Hmuh Thang si. Dr. Hmuh Thang he kan ngakchiat lio ah a nupi le inn a nu le pa inn ah khin rak tlung i an pu le inn ah kan ti ko lai. Mizaw kha zoh hna fangkhat man ka pe hlah u ti. Pathian nih fimnak a pek ve mi he lakah bang kan zoh hna ti. A nupi a pa nih khan pe u, fanga nin song fanga pe u, fanghra nin song fanghra pe u, free si. Free lo si nga lo ti ni kha sipuai tama rak si cu khi India tan lung rak zuar mi ani kha tangka mithi mi si. E ah mah pa cu ruahnak ṭha ngai tiah ka rak ruah. Kan ngakchiat lio khan. Cun Kawl holh in holh le Kawl bak si ni kha Kawl ha khi an telephone an ngeih selaw mah pa hi lai selaw tiah nan ruah dih le rak ṭha hmuh tang cu. Sihmanhsehlaw nihin ni caan tiang ah Lai lei ah ṭan luan Kawl sin han zeidah benh peng hnga timi hi minung cu behind the screen ah cun phunphun khom lai nain ti ti zeitluk hmanh hin va chim ko usih law an chimmi kha cun ruahnak si ti si. Sinain a tuahmi action te kha a lungput tak cu si ti si. Cucaah cun Chin Forum ah khan ca a ṭialmi ka rel bal Dr. Chum Awi te hna ca an i ṭialmi an i lehmi kha ka rel bal i a lehmi hna cu an thah deng ma kho pa pawl nih khan ramdang phan cangmi nih kan ram chung han an um ve lo si ramlang ramleng phanh cang hnu duh tawk biachim cu fawi te ti rak ti hna maka a zoh ahcun a si tak sihmanhsehlaw kum 20 kum 30 a vun rau cang i a um peng ma cun um peng ko a lungput kha ma um kha si cu. Ah, Kawl uknak ke Kawl pawl sin ṭan cu a ngah bak lo cun chawh khawh si cu. Kha atu a zu tama pa ngun chung leng tik le mu Mandalay zuri lamang mi pa khi. Fimnak cun za ngai ko cu mi khi paza ngai si. Sinaten Lai lei sin khan a ṭang duh man atu tiang ṭang lo cu khi Mandalay um e zu in thi cang ko lai cu zu ding ding lai ti khin. Zu tama si cang cu minung cu zu tama si cang hnu a ṭhangcho timi cu pakhat hmanh um lo cu. E mifim mithiam kan timi hna hi le mi nih hi pa hi cu tiah bochan awk tlak bak kan timi hna zei ruang ah dah hi tluk harnak in lion lai mi sin an ṭan lo timi hi ka uh ṭanh ngai hna. An thang ka chiat hna si lo mu. Cu he pehtlai cun zeidah chim ka duh tiah cun voikhat kha chiandeih run ramlak an i chawh lio ah khan khacar fate an hmuh i an vun seh nih khan Bawipa nih kan seh hlah kan i cawm lai mah khacar te hin ti. Khacar te cu an i cawm i a ṭhang i khacar dum bia cang i mah chiandeih hna nih khan mah khacar te timi paoh khan ṭhuat hna tikah a lor cang mah khacar te kha. Lor ciammam i ramlak i khacar vialte cu uk dih hna rang vialte khi khacar tiah cun a thei lomi um sual rangtum vialte khi uk dih hna ramlak i rangtum vialte khi mi rang he mah rang he uk dih hna amah lomi paoh kha an ṭih dih ma kha zei ruang dah an ṭih ti cun amah an ṭihmi kha si lo chiandeih kha an ṭih hna mah pa hi kan ti sual cun chiandeih nih a kan seh lai chiandeih nih a kan thah lai ti ruang kha an ṭih tuk ma kha ma kha theih ve ti khan a hawile lak khan siangpahrang ṭuan huar ma kha Atu Min Aung Hlaing zong hi mi hi si Min Aung Hlaing hi Russia a bochan hna. Cun Taluk China a bochan hna. Amah kuttang i a ṭapeh mahrut tete kha a bochan ve hna tikah eh kanmah le kan miphun lila tham cu kan duh le kan thah hna le an duh le biakinn kan khangh piak hna le an duh le sianginn kan khangh piak hna lor bak ko cu tu khi mah le miphun cia cungah ka miphun hi ka dawt ding a si ti theih loin ka miphun hi siangpahrang ka ṭuan lio ka ṭhawn lio ka lar lio ah ka duh tuan ka tuah hna le ti lungput ngeimi si cu. Laimi chung zong kha bantuk minung kha kan um sual a si ahcun a donghnak a phi ka chim te lai. A poi taktak mi si ma kha. Zingka ca pakhat te ka relmi ka uar ngaimi cu Judah Iskariot cu mipi sin in rak chuak lo ti. Cabawi cung in rak chuak ti. Cucaah cun na komhmi na hawikom hi hodah na si ti hodah a si timi na theih hau ti. Judah Iskariot cu Bawi Jesuh he an i kom tuk i tangka tlai bak a hmanmi si Bawi Jesuh nih tangka tlaih cu zumhmi lawng hmanter an si. Na zumh lomi pa hmai khan thong sawm nga na chia ngam bak lai lo ti na kholh kar zong a duh cun a fiar ko lai. Na zumh cangmi lawng kha tangka kenter khawh se treasurer mu kha US ah biakinn ah treasurer ya tangka bau lengmang an zumh ko hnga nain an fel lo tinak sum kha. Cun mah pa kha Bawi Jesuh nih zultu 12 a thim vemi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha daw man a daw lo. Jesuh Khrih nak tangka kha duh deuh. Tikah cun zeidah cang? Amah Bawi Jesuh lila kha leirawitu a cang. Bawi Jesuh nih nang cu na nupi na nupa chung in na rak chuah lo ah ṭha deuh timi pa si. Cucaah cun hi kan dothlen lio caan ah kan pawngkam i kan hawikom hna le kan hruaimi hna minung hi kan dawt sual hna lo, tangka mik hna sual kan lo bak lai. Cun mifim mithiam kan timi hna zong nih position kan duh i Laimi ka si ko nan Lai lei ṭan cu a poi ti Kawl ralhrang lei ṭan peng kha cu a donghnak ah na hliah bak ve te lai. Na hliah hrimhrim lai. Laimi cu minung kan tlawm tuk kan i thei dih hna cu. Mah rang te kha kha rang sa ei kan duh cang an ti ah khan cun chiandeih pawl nih kha nang ra ti hna i chiandeih nih khan ei hna. A donghnak ah cun amah zong khan ei ṭhiamṭhiam ko. Chiandeih hmai ah cun amah cu rang a si peng ko cu. Chiandeih nih bawmh thawng ah a hawi lam ah khan siangpahrang si ko na tein chiandeih hmai cun rang si ṭhiamṭhiam i a donghnak cun chiandeih nih ve ṭhiamṭhiam ko. Atu i Kawl ralhrang bochan in position duh ruangah a larmi hna pawl hi cu a donghnak ah cun mah nih nin dolh dih ṭhiamṭhiam te ko hna lai. Laimi zong nih mah tham cu tasapau si tiah zeihmanh kan nin rel ti hna lo. Kan nin i theih bak hau. Atu ah mah kong cu tasapau hna i Laimi si ve ko nan Laimi cung ah dawtnak zaangfahnak ngei lo i Kawl si ko nan Kawlram pumpuluk minung caah dawtnak zaangfahnak ngei lo in vanlawng i lak riangmang i ke cun ka tei ṭung hna lo. Ka tuk hna zongah a kan tei lai an nemi cu an man khat dih cang i kei cu ka tlak ti lo tiah aa theih i vanlawng hmanh cu vanlawng sawsawh si lo jet fighter bak aa lak i zanṭim ah zuang i hika te hi mipi in tam bik ko lai ti khualai fang ah bom thla. Zarhpini cun ka hin mi an i pum dih ko lai ti biakinn ah bom thla. Hika zawn te hin fale siang kai dih ko lai hi na pawl he an ci hmit dih tuan han ding ti sianginn ah bom thla. Mah hmanh nih kan lung a fah lomi cu zeitin kan lungfah te lai u le nau hna. Kan dawr i rami Mirang pawl ka chimh hna hmanh an mitthli tla an holh kho lo an ṭap bak. Ah nan ram cu sorry bak sin tin ṭap bak ko. Kan miphun in si lo mu kan holh ni khat lo. Kan ram kong ka chimh hna an mitthli tla. Mah in an tei bal le lo cu rungtlang cu in nan kah hei tik rak kha cu holh awk nan theih lo cu dai te nu mu. Khi nan hawi le nanmah bantuk kha biaruahnak kan va chim sawsawh ma kha. Nunnak thap bak kan kha atu ah e atu pu hmiah kong khan man lut cang le kan har ah har ti kan foi ah foi ti ti he. Ral tei hi na duh ma tian then na duh nan ti di lai. Kawl ralhrang in hua hna ma zong hua nan ti di lai. Kan ralkap hi nan do hna ma do nan ti di lai. Mu. Chinpi ne Tipi ne lung khi zum ko sa rungtlang au thong si sa Hakha peng kong Hakha peng a bi ten ka chim lai. Mati ka ti tikah a cu pa ruahnak bit se fan tha ko bang ya ma khar chim lo ka thei tu ko non nam ma nang ka thei deuh ma kha that le that lo kha. Atu cu kanmah tlang aunak si caah Hakha peng huap zawn te khan tahchunnak lungtliannak ka vun lak lai. Tahchunnak chim lai. Zokhua peng tefa ramdang phanmi hna, Me peng tefa ramdang phanmi hna, Hakha khuachung innsa ramdang phanmi hna. Raltei na duh ma duh nan ti lai. Kan ram nih luat let ye nga nan duh ma duh nan ti lai. Kan ralkap hi nan daw hna ma daw nan ti lai. Kan ralkap thih nan siang hna ma siang hlah nan ti lai. Min Aung Hlaing nan hua ma hua nan ti dih lai. Kawl ralhrang uk nan duh ma duh hlah nan ti dih lai. Nan phit hnga ding mi cu ma kha si. Cuti si ah an ngaihchiat hna tik kan ngaihchiat pi hna ma? Harnak nih in tikah kan in pi hna ma? Timi kha mah ten question i hal kan hau cang 2026 si cang ca mu. Zahna CDF Hakha President Trump Lian nih thongkhat cio kan thawh hau ti. Facang man tiang kan pacaw kan potel cun kan cawm hau ti. Hi ti ti khan ramleng lawng silo ram chung minung zong an si ve cu. Zoh law kan ralkap hna khi minung zeizat an si ka chim lai lo mu. Minung tam deuh nih a vuava cu nan theih dih hna cozah hrawng si lai timi kha nan theih kan theih cio hna. Inn hra nih Hakha khuasa inn hra nih ralkap pakhat te khi cawm u law duh tawk cawm khawh si. Hakha inn thong zeizat um ka thei lo mu. A minung in thong 40 thong 50 kan um nin ti. Matu len rak ṭhial Thantlang rak ṭhial Falam len rak ṭhial le thong 70 zong dik kan phanh cang nin ti. Mah rak ṭhial mi hna zong kha Lai min si ve cu. Khoika ni ṭhial zong a Lai min si ma kha. Cucaah cun Hakha CDF alu u ye khe tuah ko law 10% hrawng man an si man si lo mu maka hriamtlai mi si. Nunnak dihlak sining dihlak Bawi Jesuh nih zeiti na Bawipa na Pathian cu na nunnak dihlak na thazaang dihlak na ruahnak dihlak na dawt lai ti. Lairam ca nunnak dihlak a thazaang dihlak a ruatnak dihlak a dawmi cu atu uniform a hrukmi hriamtlai mi ramlak khuasa mi hna khin si. A thei ciami zong nan tampi lai nan a thei lomi kan rih sual ah kan nolh ṭhan lem kha. Ti sia annih nih zakhat ah zakhat bak an nunnak khan thap cang, an sining khan thap dih cang, an caan, an sining, an nunnak. An thih lai nihin man thih lai thaizing thih lai thei an nunnak khan pek dih cang. Anmah lawng nih cun ma dothlennak cun tuah lai nang la kei tah 20% te lawng nih ma me kan bawmh pek hna lai. A tangmi 70% hi tah rili chung cilchak bantukin mehkio chung ai hre thlak chung bantuk ma kan i tel sawsawh lai timi kha tuzan caan ah question i tuah hna sih timi kha chim ka duh. Mah nunnak a thapmi hna nunnak a pemi hna kha mising an si lo, mi an si lo, kanmah kan tefa an si, kan thisa khat an si. Khrih ah pumkhat kan si, Laimi ah miphun pakhat kan si. Cucaah cun a um sawsawhmi 70% zong hi 2026 ah kan i tel ve i 20% a rak i pawm pe ciami hna zong kha 100% kan i pe lo cu. 10%, 15% hrawng te lawng kan i pe cu. Mah hna zong kha 100% kan i pek khawh lo zongah 30, 40%, 50% tal i pe ve usih. 70% a rak i pe duh lomi zong kha hi tluk kan thi kan lo cang cun i pe ve usih. Tangka kholh len zong halo, tlang au len zong halo, mah i pek duhnak thinlung pumpak cio kan ngeih ah khan cun rungtlang au thong thut zong halo cu. Dai tein inn kip ah ca kan in phawt hna lai, in sian tawng khan nan rak pek lai. Kan tuah lai tlamtling ko. Nihin ni chan ah kan nolh rih lai. Hruaitu atu ral kan thawh hlan ah eh ram le miphun ca tiah a rak chim rak au len mi hna kha position nan hmu ti ṭung lo, win ngui nan ngei ti ṭung lo, US rianṭuan nan huam ve ṭung lo, batayi len nan i mer ṭhan cu. Khuazei maw Pathian daw ngai bantuk, khuazei maw mission a sei un sang ngai bantuk, mah innchungkhar kar hmanh ah thlacam huam lomi, mah innchungkhar kar Bible carel huam lomi, mah innchungkhar kar hmanh ah fale cawnpiak huam lomi hna pawl kha vanlawng khuazakip khun hlangka hi ka phan cang ka mission kan tuah cu meeting kan tuah lai. Meeting nan tuahnak zong kha a tuah dingmi kha i then lo i that hna lo za ko online cungah that hna lo ma kha sawmmi online chung minung kha sawmmi si lo cu a sawmmi kha then ko hna. A khuih ye tama kan si ma kha a khuih ye tama kan tam tuk. Cun nai ah Pu Hlat Thla hi ne voi hnih a chimmi ka ngaih cang ma kha hlan ah kanmah sinah a luan ciami kum nga chim bal. Nepi rawn dong an tongh tikah Hakha hrawng Thantlang hrawng cun ṭhuat te ko ṭhuat hau lo ti. Nepi an ṭhuat Nepi rawn ṭhuat hngah lengmang tham cu a chawng tama hngah lengmang cun hriamtlaih zong hau ṭung lo. I dinh cio dih ding si ko ta. Nepi rawn ṭhuat tikah hreitlung tam hui nam tong lak e Rungtlang hrawng Thantlang hrawng cu meithal ka zong hau ṭung lo zapi ting ka ṭhuat dih ding si ko ta. Atu ah hriam ni tlaih ruangah Falam ah an i ṭhua. CNA nih an kham hna. Ti thawng kan theih. A khammi hna ralkap upatnak in pek hna. CNF tah kan thli lawng ma kan thlah rih lai. CNA le CNF ni khat lo mu. CNF ka zi ke ba vei thli thlah min si. CNA cu ral tu bak min si. Nunnak thap bak ve min si. E thli thlah lawng ral tuk hi ngah lo. Thli thlah lawng ral tei zong ngah lo. CNA nih an ṭan bantuk CNF zong ṭang bak ve. CDF ralkap nih an ṭan bantuk hin CDF bawm cu zong ṭang ve hna usih. Kan zapi te 100% kan i bawmh ding cun hi ral hi tei lo awk ṭha lo. Kan tei rim lai. Kanmah lawng nih kan doh lo ti kha Karen nih an doh hna Yakai nih atu Karen te hna cu Yakai nai ngai Karen nai ngai te bak atu khin derh cang khi mu tangka zong mah nih ser cang la khi position zong ne pe dih cang hna. Kan nih Laimi tah CB le CNA le CDF lawng kan buai rih lai. Tluk Laimi tlawm mi. Cucaah cun lungfim a za cang. Lungfim a za cang ee. 2026 ah kan tei lo ahcun hi ral he fawi le bai kan tei le ma timi kha nanmah tein cawk i tuak cio ah minung cu lungdongh hmangmi kan si. Kan lung a dongh lai kha a hngah peng. Anih a bochan mi hna cu amah zong a bochan lo cu. Amah aa bochan bochan awk tlak ka si ti lo tiah theih cak vanlawng hman cu vanlawng cu Pirun sin ah hman phung zong si lo cu. Hman phung si lo mi kha hman cang. Cun vanlawng i sianginn le biakinn te hna thlak lengmang mi khi zeidah ruahnak si? Biakinn chung cun ralkap cu zeidah an tuah lai? Sianginn chung cun ata ralkap cu zeidah an tuah lai? Ya thlak hna. Mirang nih genocide an ti ti. Hi miphun hi ka hloh dih hna lai, an ci lo dih hna seh ti ka cu ci mi a kan timhmi sum khi. Kan ci a kan hmi cun Lai miphun timi cu vawlei cung um ti lo. Ramdang kan phan kan fale nih Laimi si le si lo ni thei ti lo. Cheukhat cu. Cucaah cun kan ram ah kan ram hi um seh kan miphun hi um seh cucun surviving kan survive kan nun peng khawhnak hnga kha nangmah le keimah ṭawan kan ngei cio. Kan hnu le ka chim cang kha a kal hmanh kal kho ti lomi fanga fanghra den ṭhanh chommi kan pi a si cangmi nih kha ka fale ramtang ummi kan fanau ca mah te hi mi nih laksawng kan pekmi si a ngeihmi dihlak kha numei nun kan pek ko. Mah bantuk ruahnak kha ngei cio hna sawh hi kan ral hi tei lo awk ka lo. Cucaah cun CDF supporter kan si CNA supporter kan si i biatak deuh hna usih, ṭangṭi deuh hna usih. Hriamtlai nih an i biatak i e a ṭu pu hmiah har ah har ti foi a foi ṭin ṭan bantukin kannih zong ṭang hna usih hi ral hi tei lo ṭha lo timi khan ka bia ka donghter kha ka lawm bia sau tuk sual la. Sau, sau tuk lo. Eh, mah cio khan vun chim e. Kun ngol ding khi si te ko lai e. Siseh kan i lawm taktak. E tu zan hin na aw ding deuh. Eh, a caan caan ah a pit pah bantuk khi um e. Na aw Trump pa tu zan re kai rih lo. Se se lai ma cha chu se lai zan riah na i lo caah Eh, na computer kha dik law deuh in chiah i si lai. Kan i lawm taktak eh, Henry he ani he tahchunhnak he a thiam bak eh, uh, a fawinak cun tahchunhnak a thiammi he ṭha tein an chiah ti cu a fiang. Bia chim dingmi he tahchunhnak he ṭha tein chun in zan in an i ruat cia i ṭha tein an tuaktan timi hi a fiang bak. Cuti lo cun tahchunhnak mah zatzat thi khur na lak hnga ka te zan khat te hin e khi bantuk khi a thiam bak Henry hi biachim cu ka uh, ngakchia pawl nih cun an uar tak thawng tha chim a vun thawh bak khin an ka nih aa nih an zoh cia ngut cu chim hlah amah thawng tha chim cu an i nuamh ning hi khuaruahhar bak sem ti khin ngakchia nih cun an uar bak mi sem hi kan i lawm tak tu zan zong ah ṭha ṭha na kan chimh. Kan pa Hmuh Thang kong belte kha phi na vun chuah deuh lo e. Na uar le uar lo nak zong na vun chim lo e makha a donghnak bik ah na vun chim pah te lai e. Ka hin Pu Siang sinah caan ka vun pek ṭhan lai e. Pu Siang nih amah nih a ṭha a rem a ti ning in caan a hmun hman ve lai i mipi sinah sawmnak le cun update pakhat um rua ka te Pu Siang mah te zong kha vun tuah chih te law. Siseh, kan i lawm Pu Kep, tu tiang kan zohmi kan mipi hna kan i lawm taktak si. Kan nih hi na kan theihmi hi si tuzan hi cu kanmah original lawngte kan van ṭhu i te. Special guest kha kan van nei lem lo kan te le te kanmah kha kan si ko e. Tuzan i update hi mak bak si Pu Kep. Lian Mawng family ti si dollar 300 bak nak rawn ca hin kan pathum te kut van beng pek tau seh sunglawi tak seh 100 cio kan hlawh te nak se senior rak kan chim lo kha khua a khua ha van i tial lo chu ta Pu Henry te kan i lawm kan i lawm zei kom se kan i lawm taktak hi se timi kha lawmhnak kha vun si seh law Pathian tu nih khan an in pekchanmi hi a phial hrimhrim lai lo. Nan pekmi hi sunglawi tuk timi te kha vun chim khawhmi si seh law. Pu Kiap keimah cu te phun deuh ka chim tuah lai ka ti. A second round cu nangmah zong kha question bantuk kan hal lila te lai na vun na vun phit ve te lai. Nizan ah khan live kha kan vun thun he Pu Kiap na hla thawh i aa thawhmi cu kei cu Lairam a ka kir ṭhan lai timi kha rak ka play piak ko a ka ti. Are ka ti. A hla kha ka ngaih i a aw kha um phundang te si. Cun tuzan kha a vun i thawh ṭhan i mah kha kan rak play mi kha si. Khua tampi kha ka ruahter. I dothlennak kong cu kan kan van chim pah ngai te. Tutan khi cu atu a ngaimi pawl hi minung pei dah Lairam ah kir lai kir na tim timi te kha question hal kan duh hna. I a kan ngaimi hi nan kum kum zeizat hrawng hram minung nan si lai ti kha cu ka vun theih lo ca kan si natein upa lungfim mah te rian ṭuan cangmi nupi fanau nei cangmi hrawnghrang le upa deuh zong khan in um len lai tiah ka ruah i zeizat dah Lairam cu kir ve hna lai timi te kha pukep mah kong te kha vun i ruah ta usih ti ka duh. Cun farfar nih khan aa thawh i Lairam kan zam tak lai lo timi kha rak sak hoi tikah khan chim lo khin ka vun um kho lo ka lung chuak mi te kha vun chim ka duh i Tutan zong hin Laimi nih hlaphuahtu nih phuah ko nain hlan phuahmi khi amah hlaphuahtu pa nih feeling a si pinah khin mi tampi nih feel ve ding hla ti bantuk khin phuahmi khi si te. I minung pakhat nih feeling kha zapi zong nih kan feel ve mi si minung cu kan i khah pah dih tikah khan zei kan ti lai a tam deuh khi cu kan feeling kan ruahmi kha aa hrawmmi kan si ca khan te. Tutan zong hin Lairam hi kan mipum cu ram ṭha USA ah Australia, Denmark, Norway, Japan te hna kan phan ko na tein zei kan ti lai kan thinlung te kha Laitlang khan aa ṭhen lo ma ca khan phaisa he tian hin ni tiang kum nga kanmah atu i CDF pawl a dothlennak kan ti ko ahcun te kum nga chung i kum te te kan pe CDF tu kum zong ah CDF Hakha nih support nih nan pekmi vialte hi ting hlei khat 1.1 million over bak se mu a tam taktak hin an pek ting hlei hnih dengmang si lai kan phaisa kha phone ahcun te mah kha si ka chim duhmi cu Laitlang ah nan um lo na tiin kha vialte dollar pe dih kha Laitlang nan dawt ko kan ram a ṭhat lo lio zong ah ṭanpi mi nan si timi te kha number one ah vun chim ka duh. Number two ahcun hmailei kan ram ṭhat tikah tah tunai i biahalnak ka vun tuahmi te kha pukim mu nangmah zong na ma di na peh lai nang he mah hla hi na uar tuk in na kiar taktak la ma timi ti kha ka question si pakhatnak na, na vun ka leh ve te lai. I vun chap ka duhmi cu kan ram a ṭhat tikah tah kan ram ah tlawng duh ve mi nan si ba Laitlang a dawhtertu nan si duh ve ma timi question ti kha kan hal hna. A ruang pukim na hla zan hi pe ta a thawh cun pakhat a ruang sarih mi cu hika khin a Dr. Zam Dr. Zam member zong khan in vun um hna e kan upa Dr. Zam Mang nih khin nai ah Facebook ah vun tial ca vun tar e mah a ca tar mi ah khin Thailand ram a nuamhnak baka a kan chorh. Thailand ram i Chiang Mai a tlonnak i vok vok fate a em i a ei lio hmanthlak hrawnghrang le bazar kainak le a nuamh ning pawl kha vun kan tar hnawh i comment kha tial. US ram ah cun nitlak lei ram ah cun thlakhat ah dollar thong thum in kan i cawm kho te lo minung hi Chiang Mai ah pem cio hi tha ko ti mi te kha recommend rak tuah cu a khan ka leh bak i cu a ku kei cu ka duh lo Laitlang te ka tung ko lai tiah khan ka rak leh bal cang ka rak leh cang nai tiah kan hnu zarh te kha si tuzan ah a zoh mi vialte hi ta mah kong te kha vun ruat than tau ti ka duh keimah ka theimi minung pathum bak khi an kiar cang tu he Kalaymyo pakhat, Hakha pakhat, Laitlang ah pakhat pathum ka an kir cang ka theihmi minung hi te. An ruat in ruat US a cei lak khuan sa cang i an choi bak ko an kia bak ko an i nuam taktak tu hi ka theihmi. Cun atu ka hawipa pakhat Canada mi si kum hi ka kir ve cang lai te. Tu hin zei mazat thilri aa cawk cang, motor aa cawk, theng aa cawk, tu hi kir ve cang lai te. Zei kan ti lai tuzaan zong mi tampi na vun ruat ti ka duhmi cu nikum ah khan sikhan ah kaa piah tawnnak ka la nu he specialist um e mah nu cu ka piah tawn ko kum kha hrawng ka zoh a ka zohkhenh tawn tu si kum dongh lai khan ca kha a ka kuat cu a kum ti lai lo e kan ram ah kir cang lai e ka ti ko a ziam ma cu mah tluk US a nuam mi pi cu ba a kir hnga ka ti a hnu ah khan a donghnak a voi khat kha ka kal le kan ram caah doctor ka si ka thiamnak pawl hi kan ram ah ka va hmang ve lai e ti i atu i zei kan ti lai phaisa cun US ka hmuh deuh te mu cun a tlam naw tling deuh ko e ti sinatein ka fale zong an cu za pah cun zei kan ti lai ka thiamnak hi ka ram mi ca miphun ca ka hman ve lo cun a si kho lo tiah ka ruah ka kir lai ka ti ko khua ka ruah ning bak mak zumtu zong si lo Buddhist Pathian bia lo in sinatein an ram cio siarnak va neih ning khi ti ram an ser cio ning khi ruat hmanh u. Atu ah Taluk ram khi kan hmuhmi si lam nai bik ah vun zoh khawh awk ah cu Taluk miphun tam tuk America ram an kal caan rak cawng an kir. Korea cu ṭhiamṭhiam, Vietnamese cu ṭhiamṭhiam, Thailand cu ṭhiamṭhiam an si. Mah ca cu atu lio a zohmi pawl hi kei kum 50, 45, kum 50 hrawng hrang minung a cunglei paohpaoh kha cu Pukep keimah pumpak cu Laitlang kir bak ka sawm hna tu he mu. Keimah zong ka kir lai kir kaa tim. I kir ko si timi he kan sawm hna. Kan ram a nuam taktak. I AC zong chuah hau lo. Cun atu hi kan umnak hi hawhra tla i he ti hi kan chuah cu te. Laitlang cu hi chuah zong hau lo. Puan lum nawn te tha tein inn tha te kan i sak ahcun lum taktak i kan um kho hna cu te. Mah kha si cun khuasik zong ah khan AC hau bak lo. Natural tabawa thli thiang te kan nei lai cun hika i mirum pawl nih eimi vialte kha Laitlang kan va ei ṭhan cang lai ti bantuk kha si. Kei cu tunai i hla na vun chuah pah khan pukep ka thinlung ah khan Laitlang kha Laitlang kiar um ro ka duh cang. Mah ca ka nangmah zong kha Laitlang kiar na duh ma duh lo na duh ahcun zei ruang na duh timi te kha na vun chim lai. I a donghnak ah vun chim ka duhmi cu atu ah fanei pawl kha nan kir lo ahcun nan fale pawl kha nanmah nu le pa lo cu Laitlang va tlun te khan chungkhat nei lo zong nan um lai cheukhat cu i nu le pa zin nei lo unau zin nei lo ca cu Laitlang va tlun zong kha nuam hlei ti le lo cu nu le pa nih nan kir ahcun nan fale kha aw ka pa kan tlawng lai ka nu kan tlawng lai ti lai ma kha an rak tlung lai Laitlang kha zawn ruahnak nei lai ti bantuk tiang khi kei cu ka ruahmi si tu lio te ahcun te fa nei pawl zong kha nan fale kha atu kha nan umpi hna cun hnu ah khan tar in chiahnak ah man nan um lai silole nan mah te man nan va tar lai pam tuk kiar u lai tlang ah nan kiar ahcun nan khua nan nan ram cio ah nan innpa caah zeikadah sersiamtu nan si lai kan si hna lai ti i thil tha tuk si lai tiah ka ruah ahcun tutan ah hin a fiangmi cu Hakha peng Thantlang peng hi te ko se toinak lai holh holh mi hi a khua kip ram le kan phan dih kan khua ah khin inn zakhat tang selaw ramleng ah zakhat kan phan ti bantuk kha si tam deuh aa thei ko tu Hakha peng zong hi hi kan mi e peng Zokhua peng list kan nei dih khua kip in an phan dih ngot ko an phan dih ngot phan lo khua kan um lo i khakha ram tha phan ni khua cio kan kial khua ahcun hmailei kan fa kan nau len rak kan tlawng lai te ma ti khin lai tang dawtnak kha a karh lai ti bantuk kha si kei cu ka vun uar ngai cun Kan ram a ṭhat ahcun kan ram zong kal khawh sanai tuk. Cun kan nih Laitlang cu kan vanṭhatnak cu tu khi Hakha tu hi voi hnih voi thum ka tlung i hika bangin kan tlung i Delhi tiang nazi 15 kan phan. Hi ko cun Delhi in Aizawl in nazi pathum lawng rau nazi 18 lawng sarih Aizawl in khi tipi kha nikhat ah kan phan. Hakha hi zan kha riak in a phan kho US in a nai ti khi si. Cun emergency sikhan ka piah le ti tu zong khan zan kha riak men men in rat khawh si. Makha khi cu Dr. Zam Mang i Thailand ummi a kan chawrh mi kha khi cu ka uar lo. Kan ram te kal ko si timi te kha pukep na hla chuahmi kha ka vun uar tuk i makha zei kan ti lai ha kha ka le ka lo e rungtlang ka le ka lo timi kha cu kan chim pa ngai cang fiang cang ko e. Laitlang kiar hi tu lio te simaking kan sui tha kha ma timi te kha ka vun ruat e. Mah cu ta nang zeitin na ruah timi te kha kan hal chap lai cu na duhmi zong kha vun chim ve lo te ka lawm mah hrawnghrang kha biaruahnak kha ka van ka van chim khawhmi si seh ka lawm. Siseh, a ṭha taktak i ziah kan ram ṭha selaw zeidah kan kir lai lo? Kan ram a ṭhat ahcun ziah kan kir lai lo? Zeitin? Ram a ṭhat cun ziah US in cu a hauh baknak a um lo cu. Kan ram ṭhat lo ruangah dawk aw kan kal dihmi khi kaa kip in a fuhmi kan si ko cu. Ram a ṭhat bak ahcun atu dothlennak tu hi i zuam bak hna usih law kan ram a ṭhat bak ahcun ya kan kir lai lo. Hika te hin zeimawzat te thong nga ruk te kan i phorh ve lai i motor pakhat te kan i cawk lai i ṭheng pakhat te kan i cawk lai. Mah ti cun inn inn te kan hei i sak lai, bill pek hau loin ti te kan hei i lak lai. Mah cucu rianṭuan lo tein kan um ko lo cu ziahmah tluk cu a nuammi. Cun Lairam a ṭhatnak cu kan sifah zongah Christmas lai rian zapi tein zerkhat ṭuan lo si zapi tein ṭuan lo si ko sifak he mirum he a nuamhnak cu a zei bantuk minung paoh kha ṭuan lo cio si ko. Zei kan ei lai ei lai lo ti kha kan tuakmi um lo i Christmas lai hiti bantuk kum thar lai rianṭuan um lo. A nuam tukmi kan ram khi bak khi si. Ti le mei le a fawi taktak ti a fawi taktak rih Halkha khi. Cun atu hoi cu ram ṭha bantuk ah aa cang cang i thingthu a timi hi an tlawmte cang. Mei timi hi nan theih cio dih ko cu. Ket deuh lawng tein hmang cang rawl chuannak ah. Mah bantuk khi se zeitluk in dah ṭhat. Bill pek hau lo, motor zong kan cawk lai bill pek hau lai lo, insurance hau lai lo, zeihmanh hau lai lo. Cheng zong kan cawk lai, insurance hau lai lo. A zei a phunphun khi tha khi dam tuk le eidin menmen kan i hmuh ahcun zeitluk in dah a nuamh lai. Asinain kan ram ṭhat lo ruang ah hin lung a fak tuk i mah hi lawnglawng hi a poimi cu si. Cucaah cun lungfak taktak in tukum cu ṭang hna u silaw kaa dang kaa dang pi luaimai kan va tei lo hmanh ah kanmah Halkha tal khi cu tei khawh i zuam bak i kanmah Halkha tal khi cu ṭha tein kan i uk ve ding bak khi kan rian si ko ti hi kei ka ruah ning si. Kaa dang kaa dang kha va tahchun len hlah. Ka le ka lo zong kha va tah va chim len duh hlah ho paoh cio. Kanmah zong nih kan chim len le lo. Khi cu kan ralkap nawl va si ko seh ti. Kan ralkap nawl va si ko seh. Kanmah nih kan chim zongah thlauh zongah a ngah lomi si. Thlauh lo zongah a ngah lomi si. Mah nak cun teinak ding tu kha kan bawmh hna i kan a kan ṭanpi hna kha a haumi si. Kan ram kan tei ahcun inn ṭhapi kan i sak khawh lo zongah a chiate pakhat kan i sak lai. Bil pek hau le lo, zeihmanh hau le lo, a nuamh lai ning. A tlung ding an tam tuk. Atu khin, Halkha khin a tlung dingmi inn aa sakmi pawl hi an tam tuk. Rengkun hrawng zongah inn ngeimi uh, Kawlram i tlung ding Rengkun hrawng vei hrawng ah inn cawmi Mandalay hrawng ah mi tampi an um. Makha zei ruang an an cawk? Hmailei ah tlun aa timmi lawng te an si ko lai cu. Aa timmi bak an si ko. Asinain kan ram a ṭhat lo ahcun an tung naisai lai lo makha ka zum lo. Hiticun mah bantuk lakah va um khin cun zeidah santlaihnak zeidah um. Cun ka hen kan mino awnnak sangsang awnnak a ngeimi vialte zong hi ralkap uknak ei kan tlun ahcun kan kan cawnnak sangsang le kan thiamnak sangsang khi santlai tukmi si lo Lairam caah. Na tuahmi kha na tuah lai i asinain cozah nih zulh colh dih si. Hakha khulu nih ti kan i lak i special in an kan hngar tuk i cozah nih an kan chuh. A bawmtu bawmh loin hau cheunak ah ti kan i lak i special bak in kan i lak kan i lak i CP kan ting ah an phaisa pianga zong aa tel lomi an zei pianga zong aa tel lomi thideng in tlang rian kan tuan i a riak in heh tiah thideng in kan tuan i mah ahcun kan vun ti a phan kho i zerh khat zerh hnih kan vun donh ah sipin nih an ting i an kan pe ti lo ah mah bantuk khi si cu. Kan ram lei cu khi bantuk khi cozah uknak a ṭha lomi uknak cu ma ti khin si. Ka dang democracy ram ahcun si salam kha bawmhnak tor an kan pek le Hakha khuhun kha vei kan mah nak a let ṭha bak hi kan hmuh lai. Ti kha a ṭhat khawh chung ṭha bak in vei lawng ten balet me lawng ten ti khi kan lak dih khawh a hram thawk in a dong tiang khi bantuk dirhmun khi cu ram ṭhatnak le ṭhat lonak aa dan ning cu. Cucaah cun kan ram ṭhat ahcun kan tlung cio ko lai. Ka te i Lairam te i ruak i phum le Lairam te i ruak i humh le vei i ṭhutpi kha a nuam tukmi si. Ka in cun kan thi kan lo hmanh ah tlamtling tein kan i ṭhutpi ngam lo. Uh, umnak sang le veng nih a cercawi lo i ṭhaṭhi in kan lut kan chuak ngam lo. Atu hoi hna cu CCI nih sathluak hlor te hna, nupi ṭhit i sathluak hlor te hna zong kha an khamh he an ti tu hi mah te hna zong khi ngah ti lo. Nupi ṭhit i minung tampi um zong kha ngah ti lo an ti. An tuahmi cu ka thei rih lo nain an khamh an ka ti an ka chim ko. Cun CCI nih makha an khamhmi zong kha a ṭhami si ko. Yaticun kan i tet hnawt tuk, mi hna kan hnawh tuk hna innpa chakthlang. Asinain mati khan Lairam ah sama ti cun sinai sai la a nuam tuk Lairam cu timi kha chim ka duhmi si. Tu chung hrawng hi Lairam lawng te ka lung a chuak i cucaah cun hi hla te hi Pu Siang kha vun ka phonh piak law tiah khan ka vun ti lengmang mi te si. Hopaoh nih nan rak ngai cio lai. A caancaan cun Lairam te hi kan ngai tu cio i vei hau lo ai yi ti hi yi khe te ta chia hau lo ning khawh men si lo a kih tuk ning hin hi bantuk khi si zei bantuk ṭhalpi zong ah tlangva hrawng khi fawinak cun hniarlawn nin lu hrawng i ti a luangmi tiva hme tete khi din bak cun a kih ding hi zual khi bantuk Lairam bak khi si cu. Cucaah cun Lairam hi cu kan ram ṭhatnak tu hi kan zapi tein i bawm hna usih law sersiam hna usih law kan ram ṭhat tik tu in kan zapi tein kan tlun lo hmanh ah nu le pa deuh tal khi cu Lairam ah kan tlung ṭhan te ko hna lai ti kha hika hmun te zong in ka vun in sawm hna i sisehlaw tuzaan hi kan caan zong a vun kal pah thluahmah i kanmah pathum te le farfar kha anih he a caan a vun i relrem lo i a vun kan chuah tak i kanmah pathum te hi kan si i a zei paoh si ah kannih cu CDF Hakha support bakmi kan si ve caah CDF Hakha a loh hlan i cu nan kan huh peng ko lai ti zong hi vun chim ka duhmi si. Ral kan tei cun kanmah zong hi nan kan hmu theng ti lai lo. Lairam ah kan in um tak te hna lai maw? Khoika khoika zeimaw zeimaw ahcun kan in um tak te ko hna lai ti zong hi chim ka duhmi si. Siselaw Henry sinah caan ka vun pek lai i Henry nih tunai Pu Siang nih a chimmi te kong ka vun lehmi hi nang zong nih vun let ve tuah mipi sinah zeitindah na ruah ve timi kha Henry siseh nang sinah caan ka vun pek. Siseh siseh tuzan cu kanmah pathum hi kan van i si ti minung cu zei khom si zong ah rak kan ngaimi zong an um a chimtu zong kan um a rak kan ngaimi zong hi ramdawmi nan si a chimmi zong hi ramdawmi kan si a phunzaimi zong kha ramdawmi ṭhiamṭhiam nan si nan phun nan zaimi cu nan dawt tuk ruang si timi kha aa saing lo bantuk te mi zong khan nan lung chung cun ram nan daw ve ko timi kha kan chim ka duh e tuzan caan te a donghnak a chim ka duh mi cu mifim le mizar kong si lai. Solomon he fim ngai nan David he zar tak mi si. E me ani dannak te cu si sinan ral tuk cu ho dah mak deuh ti cun David mak deuh hoi. Ho dah a fel deuh hoi ti cun Solomon kha cun nupi thongkhat hrawng a ngei va si kaw nu rorum he ta mitthi ko ruam kha. E hika hin tuzan chan ah David he mi nih a ṭhatnak kong lawng te David cu ral tuk thiam e David cu Pathian aa bochan hlasak thiam tingtang tum thiam chiandeih a tei vom a tei kawli a tei ti kha cun an theih dih sinain tuzan chan ah David a zarnak kong rak chim lai kai kha David hi zeitluk dah zer tiah cun Israel le Moab an i tu. Oh, sorry, Ammon timi an i tu Israel le Ammon. Ral Israel cu ral an tu peng ka ti kha maw kan hnulei chim ang som ra chim cang kha. Mi tu peng e mah lio khan David cu siangpahrang sin ral tuknak kal lo. A kal lo e Uriah kha kal ral tuknak ah ralbawi si lai cu. Mah karah khan a nupi Bathsheba cu kan hmu bal lo nain aa dawh tuk si lai cu Israel ram chung Judah ram chung ah cun mi dawh dawh cu nungak pumrua ṭha ṭha tungtai ṭha ṭha hiti zoh ah mitthi mi zong cu an tampi liangluang ko lai nain David nih Bathsheba kha zoh tikah khan mitthi tuk cang i a sualpi tawinak cun mu mah nu kha vau tin a sualpi fa pawi. Fa pawi i nau pawi mi he mi nih a kan theih cu Malai siangpahrang pi nih Malai Pathian zumpi nih a kan ti sual lai ti ve a ningzahnak kha hnahchawl in i khuh duh cang. Adam le Eve nih hnahchawl in an chia ṭhan i khuh bantuk khan hnahchawl in i khuh duh cang. Khulun han i zual dih duh cang. Mah ti khan Uriah kha hei cah a hei cah i kha nan nu sinah he na rak tlung kha va riak ka hin um hlah. Nan nu na ngai tuk lo ma ti. Uriah kha pasal bak cu. Uriah bantuk ralbawi kha Nihin ni caan ah raltu mi vialte Uriah bantuk ralbawi kha kan herh hna. Ka hawi le an thih cuahmah lio ral an tuk cuahmah lio zian le kuan lak fei le nam lak an um lio cun ma keimah hruaitu pa cu ka nupi sin cun tlahuar in ka bi la ngah lo thaizing khua de de lo khin ralkap sin kal lai har na ka cah ti. David nih dawt ngai mi lo cu makha David nih dawt tuk mi lo Uriah kha a daw ne mam lo makha amah ningzah phenh nak caah a hei cah mi si. A nupi sen Israel nau ka pawiter mi he amah fa ruat seh tiah a rawi mi si cu makha. Lenglei zawhnak cu a daw ngai mi lo sihmanhsehlaw a chunglei khan cun a si lo a rak zer bia si makha. E nihin ni caan ah atu ah Dr. Hmuh Thang kong kan rak hal. Kawl ralhrang nih hen kan duan kan thah. Ya ma tluk a fim ah CNA khem zong han Tio kam zong han vom ko lo ruahnak ṭha ṭha cheuh ko hna lo. Ramdang ah zong a chuah ruahnak ṭha ṭha kha thing khua kan khan le cheuh ko hna lo. A um cu e Kawl cozah nih kan ung lio cun anmah sinah te hin i bet ni Laimi ca rianṭuan ah a ṭha. A chimmi kha ṭha ngaimi lo natein Laimi lei a ṭang man a ṭang lo um kha. Ngun San Aung mah ṭhiamṭhiam tupi pa kha mu khi Hakha zeilo rak ummi kha ralkap tili pawng pala ka rak ummi kha bochan awk mifim kan ngeihmi hna nih hmanh nih Laimi harnak ning cangah Laimi sinah ṭan lo e kan nih sukol sun te i ben ko tu yo ko puai zong kha a tel ṭan ko kha min kan hmu ko kha. Cucun kan kaa nih hin zeitluk hmanh bia ṭha ṭha mi cungah siaherh ngai bantuk zawnruat ngai bantuk va chim ko sih law kan tuahsernak nih a langh ṭung lo khan cun tasapoh ṭhiamṭhiam kan si kho. A yawng sawng do ci tunai chiandeih nih an bawmh mi rangte a lar bantuk mah bantuk men khan si ko. Cucaah cun donghnak ah chim ka duhmi cu kan ralbawi vialte kha ram le miphun caah Uriah bantuk i a nupi sin hmanh ah ih duh lo i a ralkap sin bak ah har ah har khat foi ah foi khat tiah ruahnak a ngeimi kan si khawh nakhnga. Cun David bantuk in bia ṭha ṭha i chimter a zarmi minung kha cu a ngah bak lo bang kha atu kan dirhmun ah hin. Eh, aho paoh kan siah ramleng in hruaitu eh kan fa kan nau caah tiah caan nan pek cio kan pek cio. Phaisa kan kawl nan kawl. CNF upa kan siah C, C, Hakha CDF Hakha upa kan siah. Zawnruahnak tak kha kan tuah lo i eh kha keimah caah hi cu zeihmanh santlai lem ṭung lo hi tiah kan i dinh sual bak ahcun makha kha cu ṭawl hai ni si ti lo. Pumpak pumpak ca bak si cang. Business bantuk si cang. Biakinn khi zoh biakinn khi tahchunhnak kan hman lai mu. Biakinn khi nawlbia pahra dang vialte khi kan kaltak dih zeidah kan nunter? Cheuhra cheukhat kan nunter cu cheuhra cheukhat pek khau timi kha. Sinan cheuhra cheukhat kong khi Bible cathar ah ṭial len ti lo. Bawi Jesuh zong na chim len ti lo. Paul te hna zong nan chim len ti lo. Sinain Mirang khan rak fim tuk tikah khan cheuhra cheukhat in nan pek lai timi khan kan cawnpiak. Cheuhra cheukhat nan pek ahcun nan pek lo cun Pathian ta nan fir a si. Cheuhra cheukhat nan pek lo cun nan nan pek ahcun nan rum lai le nan hmuh ṭhan lai. Business bantuk khan kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw amaru tak cu kha si lo. Amaru taktak cu cheuhra cheukhat kan pek lo cun biakinn cu a thi bak. Zeitluk hmanh in thawngṭha chim thiam ko hna seh, zeitluk hmanh in pumh huam ko seh. USA cheuhra cheukhat kan pek lo cun biakinn cu aho nih dah bill pek lai? Bill a pe ti le lo. Biakinn ah thawhlawm chuak bak hlah seh mu. Cheuhra cheukhat theng ha lo. Lapkip zong pek ko ma ngia kong ma kong kha ka chim mi sala pek zong nan pe pak le lo ka cu. Cheuhra hmanh cheukhat hmanh na sian lo cun na pe le lo ka cu. Cucaah cun cheuhra cheukhat biakinn ah punghman te rak pumi hna nih biakinn bill an pek, pastor lahkhah an pek, biakinn daruan man an pek, an pek dih tik biakinn te kha a nung lengmang. Cucaah cun nihin ni caan ah David bantukin biachim a thiam sawsawhmi mi zawn a ruat ngaimi i lawhter i mi zawn a ruat ṭung lomi amah ningzahnak a phetmi si loin Uriah bantuk khan ka pa hawi hna ral an tuk lioah kei mithin um sawsawh a ngah lo ti i na ruah ka ruah ve kan ngeihchiah kan chawva kan thawh cio kan ralkap hna ca kan pek cio ahcun mah ral hi tei lo ngah lo kan tei bak ko lai. Thinlung kha biapi bik mi si thinlung. Tianzan masa ka rak chim cang kha. Pathama ka basit um Dutiya Kaba sit um mah hnu ah anmah Germany te hna zong ral rak tho India te hna zong ral tho mu study in tuah ṭhan research in tuah ṭhan a donghnak ah phin chuah mi cu minung tam le tlawm zong kha si lem lo ralkap ṭhawn le ṭhawn lo zong kha si lem lo mind power bak si ti cu tuk duhnak will power ka tuk lai ka tei lai ka tuk lai tuk lo ngah lo ka tuk lai mah duhnak thinlung ngeih lawng khan ral hi tei khawh si ti si ka chim cang ka nolh ṭhan lai ka sia herh tuk caah ka tuk lai tuk lo ngah lo timi kha ralkap tor le cheng an i ngeih cang hna tu mino an lut chap rih lai mu zeicah minung cu kan unau kan hawikom an thi cun fahsak ngeimi si cu na hawi zeitluk hmanh i sik duh hlah law na hawipa kha beng chih hna sawh na si ko lai zeicah hawi le u le nau kha mi nih rak beng chih sawsawh ngah lo cu kan hmuh mai ah na hawipa na unau pa beng sawsawh lio mi sing bin beng lio na hmuh na bawmh ngam lo cun nang ka cu hawikom ti awk na tlak ti lo unau ti awk zong na tlak ti lo i hlawt lo lo ka cang ka minung minung ka cu Cucaah cun kan fa kan nau bom in vanlawng an thlak hna an thih lio ah meithal an kah an thih hna lio ah lungfah lo e lungzor phun kan um ahcun a ngah lo kha kan ṭan chin tu hau. Cucaah cun mino zong ralkap an lut chap rih lai. Cu tikah zeidah an herh? Kha bantuk nunnak thap in ral ṭhalo tuk a duhmi will power tuk duhnak a ngei cangmi hna kha kannih zong nih bawmh duhnak thinlung ngei ve hna. Biakinn kha cheuhra cheukhat phaisa a chuah lo a thih lai bantuk khan kannih zong nih kan bawmh hna lo mipi nih kan bawmh hna lo cun raltuknak timi cu a dih ko lai. Cucaah cun mipi zong nih raltu mi nunnak thap a ngamhmi hriamtlaimi kan ngeih hna bantuk mipi zong nih annih zong kha an rawlṭam lo nak hnga thazaang ngeih nak hnga life timi cu battle battle timi cu weapon hau cucaah cun annih zong nih an hriam an nam an pu an zeizong vialte an ṭhawn chin nak hnga nanmah kanmah zong rian kan ngei cio hna timi kha tawi tein chim ka duh kha tampi ka lawm. Se kan i lawm. Tu he donghnak ah lei ah kan vun kal lai i tuzaan cu ning a zan tu ah dam tein ton ṭhannak vun um te ko selaw tuzaan hi a kan zohmi hi nan ṭhahnem peng. 170, 80, 90, 200 nan vun phak chel peng seh a nuam ngai, tha tho ngai. Zeticun a daw ve bakmi nan si ti cu a fiang bak. A kan zohmi hi ti te a langmi hi. Asinain a caancaan ahcun zoh zong hi nan zuam lo caan um ko lai. Zeticun tha ba ngai. Zan fate au caan hrimhrim ahcun tha ba ngai. Zoh zong hi thil dangdang zoh awk tampi um i hi bantuk kanmah te pawl hi bantuk pawl bia kan chimmi cu ngaih zong khi nan rak zuam tuk lai lo nain tu hi a kan ngai pengmi cu khua le ram daw bakmi nan si ve ti hi vun chim ka duhmi si. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak i nan kan zoh ve bantukin kan chimmi thil he a hmaanmi hi ve mi sinah ṭha tein nan chim khawh. Cun zahan zan ah kan president te hna nih a chimmi kha a hmaanmi te si i nan kan zoh a si ahcun nan rak zoh a si ahcun thil hmaan te kha mi sinah nan chim khawh ti kha chim ka duhmi si. Cun hmaan tein phaisa thawh nan duh zongah hmaan tein nan thawh ngam lai i cun ṭanpi hna nan duh hna zongah hmaan tein nan ṭanpi khawh hna lai ti kha chim ka duhmi si. I zei tuahmi hmanh an si lo. CDF Hakha khi zei tuahmi hmanh an si lo. Dothlennak bak i kan ram ṭha seh ti i ral a do bakmi ralkap an si ti kha fiang tehin nan theih ahcun ṭanpi an phu ko ti hi nan ruah ve ko lai. Keimah bantuk nan si ko lai. Hi ṭanpi an phu ko ti hi tuzan caan ah mipi vialte a kan zohmi he cun thaizing kiptuh le zongah nan kan hmuh zongah ṭanpi bak an phu ti kha vun nolh ṭhan kan duhmi si. Dam te um cun ral kan tei cun kan Lairam ah minung tampi kan tlung te lai i cun fimthiamnak sangsang a ngeimi zong an tlung te lai i kan Lairam khualipi khi dawh taktak in tlang sangsang le hmunrawn ṭhaṭha khi dawh taktak in kan ṭamh khawh caan hi a um hrimhrim lai ti hi chim ka duhmi si. US ram hi an uarmi cu kan kalnak bik cu tlangsang a umnak si hi. Tlangsang a umnak le lamkilkawi umnak paohpaoh ah kan kal deuh hi. Hei tuak hmanh u. Kan Lairam khi lamkilkawi cu zeitluk in dah lamkilkawi um. A dang cu hun um seh Timit le Tita karlak lamkilkawi khi mah le mah hmenh tuk bakhor i hmuhnak ding tluk in dawkaw lamkilkawi khi um cu. Khi bantuk te hna ah khin atu i Tennessee i vei te nuamhnak te hna an sermi khi i ser selaw zeitluk in dah nuamh lai mu, zeitluk in dah ṭhat lai ram ṭha rak si selaw mu. Kan president te khe hlan lio tein a rak ṭuanmi nih hin ṭha te hin ram hi an rak dawl na lo lo in rian hi an rak ṭuan chih lengmang ruang hin kan ram vialte hi a ningpin an rak hrawh dih. Ram daw timi cu mi mi ram va dawt hmasat i mi ram ca i rian va ṭuan kha ram dawmi an si lo. Mah ram te a ṭuan hmasat i mah hnu i ram mah ram te a ṭhat hnu ah mi ram va bawmh kha cu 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 mi zapi nih an thiam cio mi si. A hme bik in ngan bik tiang sianginn kai mi he kai lo mi he kan thiam dih. Khi bantuk khi cu. Atu ah hin Pu Donald Trump hi ka uar bak mi cu an ram ca cun a zei bantuk chimmi zong a ngai bak lo mu. A caan caan ah cun hi ka uar bak. Nai te te hna zei te hna a va phomh ni kha ka lunghuih ning hi na zei chim ngeih lo ka ti khi cu. Na zei chim ngei lo. Vui tam tuk an chim i na ngai lo cu. Chim ngai lomi cu makhan an si ko timi kha ka lung bak hin a um ne ka cu ka nuam tak ka zoh e. Ani cu America cu a ṭhat tuk ruang hin mah vialte kha a va ser dih ṭhan le cu. Khi bantuk khi si tikah khin zeitluk in dah an khuami kha an ngaihchia tuk le tin an ruah le kha he an lam kha an dennak khua kha he an lam ka nui an i nuamh ning hi khi bantuk khi si. Cun hi bantuk pa hi ram dawmi cu an si cu. An ram hi tha tein special bak in ser dih hmasat cikcek a duh i cu hnu ahcun mi bawmhnak khi cu amah tein rami si khi cu mi bawmh va hal len va vei len zong khi a hau lo. Cucaah kannih vialte zong hi kan ram te hi biatak tein ser hmasa kan hau. Kan ram te hi biatak tein kan dawt hmasat i kan ram ca hi ṭha tein rian kan ṭuan hmasat hnu ahhin mi ramdang le mi khual le mi sin zongah dawtnak kha tampi kan langhter khawh ve te lai ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun donghnak ah vun chim ka duhmi cu kan ram te hi ser rih ko hna usih. Kan ram te a ṭha lomi uknak hi vun thleng hmasat ko tuah hna usih. Mah hnu ahcun zeidah a vun chuak lai timi tu kha kan ram ca he tuzan caan ah a pehtlai in vun chim ka duhmi si. A kan zohmi mipi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmaizerh ning ani zongah tlamtling tein kan dam ahcun rak ṭhut kan i zuam ṭhan lai, vun kan zoh ṭhan te u tiah kei hi ka biadonghnak ah vun chim ka duhmi si. Ka hin kan president Pu Siang nih amah nih a ṭha a rem ti ning in a vun chim lai i a donghnak zong a vun khar beh te lai i cu vial cun kan caan kan vun donghter te lai. A donghnak ah amah nih thlacamnak zong a vun kan sawm beh te lai ti kha vun chim ka duhmi si. Sai Pu Siang ka lawm kha nang sinah caan ka vun pek. Siseh pakip zadiam tlamtling ngai ko. Siseh tutan ah fiang ngai ngai mi cu CDF Hakha kan dirhmun mipi nih an theih dihmi khi si. 2025 kum khat chung rung operation tiah kan au. Hakha kan kah lai, Rungtlang kan kah lai kan rak ti i Pathian a kan umpi, kan kai ve bak. I a kaimi minung lakin cheu thum ah cheu khat kha lam an vun tlau ca khan tlamtlin lo ca khan kan lung khan a kal lomi si. Mah ca khan tutan ah round 2 kan i thawh ṭhan lai kan timi khi si. Pathian bochan in te langhan te bangin kan chim ko ca khan kan dirpi u kan tei dengmang mi te kha zapi hmuh si ko. Tu zong ah hin kan i thawh ṭhan lai kan ti ca khan kan ṭanpi u kan mualpho lo nak ding ah kan tei nak ding ah a voi hnihnak ah kan tei khawh nak ding ah kan bawm ko u timi te kha kan sawm ṭhan hna. Cun a hleice ni zan ah Indiana ummi Hakha kan pale mi tam nawn te nih tong ti si thawngpang ṭha ngaingai si tukum ah biatak te CDF Hakha kan dirpi hna lai tiah bia an i ceihmi zong kha kan rak theih ṭhan ve kan i lawm tuk ka kip ummi hna Hakha peng upa hna ti hika in tlangau mi hika in na kan hmuhmi pawl hi santlai lo kan si ko zong ah khan Hakha peng nan dawtnak CDF Hakha nan ṭanpinak Lairam nan dawtnak kha rak langhter hrimhrim ko u rak ṭang rih ko timi te kha Pu Kep te donghnak mi kan vun som kan duh hna nai zong ah Rungtlang kan kah ruangah ralkap pasarih bak an rak tli cang timi te zong kha vun thanh kan duh ṭhan hna i zeitluk in dah kan ral hna nih a kan ṭih ve kan ral hna an ther ve kan ral nih kan ṭih bak ve ti kha tuzaan zong vun chim ka duh mah ca cun hmai kan fong chin lengmang ko hna lai i every Friday le Sunday kha kan rak ṭhu lai karlak tete upa aa manhmi an um ahcun kan vun sawm hna lai dangdang tete zong kan vun sawm ṭhan hna lai i kan leng lengmang u kan dothlennak pi mei al lonak a mih lonak hnga hi kan tlau lai kan rak au ve lengmang te lai cun a ngaitu lei mipi lei zong nih khan sawm nan duhmi hna an um ahcun ka in comment te zong kha rak ṭial u timi te zong kha donghnak tiah a vun chim ka duhmi si Pu Kep i um tuzaan cu mah vial cu vun khar ko seh te bye bye tu kan vun tuah hna lai cu te siseh na lawm tuk kha mangṭha dih kha Cam ta le lung a dongh nak ti bia koi lo te.